Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Disyembre 19, tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is 6 days to go na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna kag dalakuan karon nga mga balita, Police Captain Charlie Sustento nag-resign sa serbisyo. Ining multi-awarded nga police officer ang nag-sumiter sa giya sining resignation sa may central office sang Philippine National Police. Kag nangin epektibo ang resignation ni Captain Sustento sa sining bulan sang Disyembre pitsa 15. Ibalawang dugang sining mga impormasyon na tuhoy sa sining resignation sang isa sa makabignaton na multi-awarded nga police officer sa bahin karon sang IPPO. Pero hindi man madula sa pangalan nga Charlie Sustento ang pila ka mga kontrobersiya nga iya sining na kung saliin ini siya ang imbulmado sa dugang pa nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad mga kauturan. LTFRB o kon Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Office 6 nagapati nga hindi inside job ang natabo nga pagsulod sa ila opisina kung sa diin nakuhaan sang cash sa pihak nga bahin. Regional Director sang Cooperative Development Authority si RD Patron gingkagas na sa pwesto. Samtang mga taga-Banate ining mag-amay nga ginapahig na dula sa baybayon na kitaan sa Silay City Negros Occidental. Buhi away sang dapat sining kabalakan ng ila sining mga himata o galing sila dire pila ka sako man to nga pila ka sako nga tahong ang ila sining gin-dispose ini agod nga makasurvive ang nasambit nga mag-amay. Muni matalakuan ang mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo nato na padayon lang kamo sa gihapon sa pagpadala sa inyo sining mga entries para sa 1-2 Panalo Part 22 promo nga kung saliin sa Sabado na ang Grand Draw Disyembre 23 tuig 2023. Sinuayhan ang mangin na masunod sining katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Kung gusto mo nga ikaw, yan ang ginaulat mo, waswas na dira sa paghimo sa imo sining mga entries. Ang detalye sini balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Pasko. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Hindi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, ika-19 sa buwan ng Disyembre taong 2023. Mga kabomba Kister Nation, si Christmas Countdown. 6 na araw na lamang po, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, si House Speaker Martin Romualdez pinuri ang matagumpay na biyahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa Japan. Ang bilang naman ng mga individual na apektado ng nagdaang bagyong Kabayan, mahigit 86,000 na. Samantalang Department of Agriculture naman tiniyak ang tulong para sa mga magsasakang naapektuhan. Ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas nananatiling nakahanda sa 2 linggong tigil pasada ng ilang mga transport group dito sa ating bansa. Ang TV program naman ni na Pastor Quiboloy at dating Pangulong Rodrigo Duterte sinuspende ng MTR-CB. Samantalang Pilipinas magbabago raw ng estratehiya sa pagtugon sa mga agresibong aksyon ng China. Doon po yan sa West Philippine Sea ayon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Minority Leader naman ng Senado na nanawagan kay Pangulong Marcos na i-veto ang dagdag na 450 billion pesos na unprogrammed fund sa ilalim yan ng inaprobahang pambansang pondo para sa taong 2024. Abangan din mamaya sa ating sports balita, ang Chicago Bulls bumangko sa clutch performance para itumba ang 76ers. Ang Clippers naman tinambakan ng Pacers 151-127. International news naman, ilang mga bansa nagkasundo na magsagawa ng joint patrols para gwardyahan ang mga barko laban sa pag-atake ng Houthi rebels. Samantal death toll naman sa tumamang magnitude 6.2 na lindol doon sa China, pumalo na sa 111. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Pinuri ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang matagumpay na biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Japan, kung saan nakasungkit ito ng 771 billion pesos na halaga ng investment pledge na inaasahang lilikha ng libu-libong trabaho para sa mga Pilipino. Nitong araw ng Lunes, iniulat ni Pangulong Ferdinand Marcos ang paglagda sa mga bagong kasunduan at pangakong pamumuhunan na may kabuang halagang 14.5 billion pesos matapos ang isang business event na pinangunahan ng Department of Trade and Industry sa sideline po ito ng Association of Southeast Asian Nation Japan Commemorative Summit doon po sa Tokyo, Japan. Kapag pinagsama-sama ang mga letter of intent na nilagdaan noong Pebrero ng taong 2023 at siyam na kasunduan na nilagdaan nitong Lunes, sinabi ng Malacanang na aabot ang investment commitment na nakuha mula ho doon sa bansang Japan ng hanggang sa 771.6 billion pesos. Ito ho'y katumbas ng 14 billion US dollars na makakalikha daw ng hanggang sa 40,000 o 40,000 na trabaho na mahapasukan ng mga Pilipino. Iniulat din ng Malacanang nasa 169 na bilyong piso ang aktual na nailagak na pamumuhunan ng mga investment sa bansa mula sa mga nilagdaang kasunduan noong Pebrero. Ipinangako ni Speaker Romualdez ang suporta ng Kamara de Representantes sa mga hakbangin ng Administrasyong Marcos upang mas maging investment-friendly ang Pilipinas sa mga dayuhang mamumuhunan sa pamamagitan po ito ng pag-aproba ng mga kinakailangang batas. Isa sa kanyang mga talumpati sa Japan, sinabi ho ni Pangulong Marcos na patuloy itong makikinig sa mga issue, mga alalahanin, mga concern at mga suwestyon ng mga negosyante upang matukoy kung papaano ho matutugunan ang mga ito. Samantala, umaabot naman na sa mahigit 25,000 pamilya ang na-validate na apektado ngayon ng nagdaang bagyong Kabayan. Ito ay katumbas po ng 86,321 na individual. Ang mga naturang individual ay apektado sa mga malalakas po na pag-ulan, pagguho ng lupa at tuluyang pagbaha dulot na rin ng nagdaang bagyo. Batay pa sa datos mula sa Department of Social Welfare and Development, Disaster Response Operations Monitoring and Information Center,
Apektado ang mga residente ng Region Central Visayas, Northern Mindanao, Davao Region at Caraga sa naturang kalamidad. Umabot na rin sa 19,601 na pamilya o katumbas ng 67,105 na individual ang inilikas at ang iba ay pansamantala namang nakaninirahan muna sa kanilang mga kaanak at mga kapamilya. Tinitiyak naman ng ahensya na nakalatag ang tulong na ibibigay para sa kanila ng pamahalaan. Kinabibilangan nito ng standby fund na nagkakalaga ng 2.6 billion pesos, family food packs at non-food items at iba pa. Ayon naman sa NDRRMC, patuloy nitong binavalidate ang natanggap po na napaulat na missing o nawawalang individual sa kasagsagan po ng mga pagbaha sa naturang lugar. At atin pa pong antabayanan ang mga updates po na ilalabas ng NDRRMC para po sa mga damage assessment pa sa mga naitala o naapektuhan pong lugar doon po sa Dakong Visayas at Mindanao. Kaugnay pa rin po sa naging epekto ng dating bagyong Kabayan, tiniyak po ng Department of Agriculture ang tulong naman para sa mga magsasaka na naapektuhan sa pananalasa ng naturang bagyo. Una rito ay pinapatiyak ng kagawaran sa mga regional offices nito na i-monitor yung kalagayan ng mga magsasaka at mga pananim sa mga lugar na apektado nitong nagdaang kalamidad. Ayon sa Department of Agriculture, patuloy nang ginagawa ang pag-consolidate ng mga report mula sa mga local offices, mga situational report at lawak ng pinsala sa mga sakahang apektado. Tiniyak din ng ahensya ang patuloy na koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan na apektado sa naturang kalamidad upang direktang mamonitor o makita ang kalagayan ng mga magsasaka. Batay sa naunang inilabas na datos ng Department of Agriculture, marami pa yung mga standing crops sa mga lugar na dinaanan ng naturang bagyo. Kabilang rito ang mga rehiyon ng Mimaropa o dyan sa may Region 4B, ang Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, maging ang mga rehiyon sa Mindanao katulad po ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region at ang Caraga Region. Meron pong kabuuan na 625,963 na mga ektarya ng mga pananim ang hindi pa po naaani sa mga naturang rehiyon. Ito ho'y kinabibilangan ng 424,673 na ektarya ho ng mga palayan at 201,290 na ektarya ho ng mga maisan. Hinimok naman po ng ahensya ang mga magsasaka na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan o mga local government unit kasama na ho sa mga local offices ng Department of Agriculture at i-report ang pinsala po natin mo ng kanilang mga taniman. Samantala, pinakikilos na rin ng National Electrification Administration, Disaster Risk Reduction and Management Department ang lahat po ng mga apektadong electric cooperative na gawin ang mga nararapat na contingency measures. Kasunod po yan ng pananalasa ng nagdaang bagyong Kabayan. Ito ho'y kasabay pa rin ng kautusan ng ahensya sa mga naturang kooperatiba na madaliin din ang pagpapanumbalik ng power supply sa mga apektadong lugar, basta't matiyak ang kaligtasan ng mga ito. Paalala ho ng National Electrification Administration sa mga kooperatiba, agad nang magsumite ang mga ito ng damage at power situation report kaugnay po sa mga naitalang pinsala sa kanilang mga lugar. Sa kabila ho nito, pinapatiyak rin ng ahensya yung kaligtasan ho ng mga empleyado nito, lalo na yung mga magtutungo sa mga field para sa kaukulang assessment at mga isasagawang validation. Samantala, inisyuhan naman ng preventive suspension ng Movie and Television Review and Classification Board o mas kilala bilang MTRCB ang dalawang programa ng Sunshine Media Network International o SMNI. Kabilang sa mga ito ang Gikan sa Masa para sa Masa, kung saan lumalabas si dating Pangulong Rodrigo Duterte at host naman na si Pastor Apollo Quebuloy. Suspindido rin ang Laban Kasama ang Bayan dahil sa mga paglabag na nakita matapos nga ang ginawang review ng MTRCB. Kabilang nga sa sinasabing violations o paglabag ng programang Gikan sa Masa para sa Masa ang umano'y death threat na binanggit sa loob ng palatuntunan. Lumabas naman noong Nobyembre 30 ng taong kasalukuyan ang mga reklamo laban sa programang Laban Kasama ang Bayan kung saan isinahimpapawid umano ang walang basihang impormasyon na gumastos ng 1.8 billion pesos na travel funds si House Speaker Martin Romualdez. Dahil dito, kalahating buwan na hindi maaaring sumahimpapawid ang nasabing programa, kaakibat ng mga direktiba ng MTRCB na kailangang iwasto ng SMNI ang naturang mga pagkakamali. Sa ibang balita ho tayo, nagbabalang Department of Environment and Natural Resources sa posibleng malaking problema sa supply ho ng tubig.
Ito huy sakali pang tumagal ang El Nino phenomenon nang lagpas pa doon sa ikalawang quarter ng taong 2024 o ng susunod na taon. Ayon kay Department of Environment and Natural Resources Undersecretary Carlos Primo David, ang supply ng tubig sa Angat Dam at iba pang mga resources ay kaya hong tustusan ang demand sa tubig hanggang po sa Mayo o kung hindi man ay sa Hunyo ng taong 2024. Ang Angat Dam nga ang nagsusupply ng 70% o 90% ng potable water na kailangan po ng buong Metro Manila. Kung kaya't ang ginagawa ng ahensya ay i-preserve ba ang tubig mula ho sa mga dam para pagpasok ko ng 2024 nasa maximum volume ang mga antas ng tubig sa mga dam. Maari naman anyang maranasan muli sa Metro Manila ang nangyari daw noong 2019 na krisis sa tubig kung saan pila-pila mga residente para sa rasyon ng tubig at humarap naman ang ilang mga opisyal o mga ospital ng ilang araw na limitado o walang supply ng tubig. Bagay na nais nilang mapigilang mangyari uli. Una lang iniulat ng State Weather Bureau na nasa 65 mga probinsya sa buong Pilipinas ang makakaranas ng tagtuyot habang 6 na iba pa ang maaari pong makaranas ng dry spell sa katapusan ng Mayo ng taong 2024. Samantala sa ibang mga balita naman, nananatiling nakahanda laban sa 2 linggong tigil pasada ang ilan po na dyan na mga otoridad para po yan sa ikakasanga po ng ilang mga transport group. Kaugnay niyan, may nakalapang balita si Bombo Marlene Padiernos. Tiniyak ng Philippine National Police na nananatili itong nakahanda para sa ikinasang tigil pasada ng ilang grupo ng mga tsuper dito sa ating bansa hanggang sa pagkatapos ng taong 2023. Ito ang binigyang diin ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo kasunod ng anunsyo ng ilang transport group na pagkapalawig pa sa ikinakasan nitong tigil pasada sa buong Pilipinas bilang pagtuligsa pa rin yan sa December 31 deadline ng franchise consolidation ng mga public utility vehicles sa ating bansa. Sabi ni Fajardo, mananatiling bantay sarado ng kapulisan na seguridad hindi lamang ng mga mananakay kundi maging ng mga makikilahok sa natulang kilos protesta hanggang sa pagkatapos ng taong kasalukuyan. Kaugnay nito ay siniguro rin ng opisyal na nakahanda ang buong hanay ng Philippine National Police na mag-alok ng mga libreng sakay para sa mga commuters na maaapektuhan ng nasabing transport strike. De-deploy po ng ating mga mobility assets, yung ating mga mobile patrol dahil nabanggit na po na magtutuloy-tuloy po itong kanilang protest action hanggang katapusan po ng taon na ito. So kasabay na po yan ng ating maximum deployment po para na rin po dito sa holiday seasons po natin. And of course, diyan nga po sa nagpapatuloy po na rally po ng ating mga tsuper at operator po. But so far po ay relatively peaceful. Wala po tayong naitala na anumang major untoward incident at umaasa nga po tayo sa kabuuan po ng kanilang protest rally po ay wala naman po tayong may encounter po na any major problems at yun po yung pinagpapasalamat natin sa kanila dahil sumunod po sila sa naging usapan natin na magiging mapayapa naman po yung gagawin po nilang protesta. Samantala, ayon sa pambansang pulisya, hanggang sa ngayon ay wala silang namomonitor na anumang untoward incident na may kinalaman sa nagpapatuloy na tigil pasada. Habang nananatili pa rin namang mapayapa ang pangkalatang sitwasyon ng transport strike ng Grupong Manibela at ilang local chapter ng Grupong Pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide o Grupong Piston. Matatandaan daw udalag sinabi ni Philippine National Police Chief Fajardo na batay sa naging assessment ng pambansang pulisya na bagamat nakakaranas ng hirap sa pagsakay sa mga pampublikong sasakyan ng ilan sa ating mga kabayang pasahero ay hindi naman gaano naging malawak ang pangkalahatang epekto nito sa transportasyon sa buong bansa nang dahil na rin sa mga inilabas na libreng sakay ng mga iba't ibang local government unit at ahensya ng pamahalaan para umalalay sa mga pasaherong pangunahing maapektuhan ng nasabing tigil pasada. Kaugnay nito ay nagpaabot din na pasalamat ang Philippine National Police sa Natura mga transport group dahil sa pagsunod dito sa kanilang mga napagkasuduan sa kasagsagaparanyan na kanilang pagkakasa ng naturang kilos protesta. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 15 minuto na makalipas ang 12:00 ng katanghalian.
Sa iba pang mga balita, inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kailangan na ho ng Pilipinas na baguhin ang estratehiya nito sa pagtugon sa mga agresibong aksyon ho ng China doon sa West Philippine Sea dahil ho walang anyang mga gaanong progreso sa diplomatic efforts ng ating bansa. Inamin din ng Pangulo sa isang panayam sa sidelines ng Association of Southeast Asian Nation Japan Summit doon ho sa Tokyo na maraming taon nang ginagawa ng Pilipinas ang tradisyonal na paraan ho ng diplomasya para maresolba ang isyu sa pinagtatalo ng karagatan kung saan nagpapadala ng diplomatic note ang ating embahada sa Foreign Affairs Ministry o Office ng Beijing, subalit wala anyang gaanong progreso rito. Kung kaya't kailangan na anyang gumawa ng mga bagay na hindi na nagagawa o hindi pa nagagawa noon. Kailangan na niyang gumawa ng bagong konsepto, bagong prinsipyo, bagong ideya tungo sa paradigm shift sa West Philippine Sea. Sinabi rin ng Pangulo na ayaw na itong may mangyari pang mga insidente na makakapagpalala lamang doon po sa gusot. Inamin din ni Pangulong Marcos na ginagawa ng pamahalaan ang kanilang makakaya upang mapag-ibayo pa ang operational capabilities ng ating bansa patungo doon sa West Philippine Sea. Samantala sa ibang balita, naghain naman ng civil complaint si dating Bayan Muna Representative at Chair Teddy Casino laban kina Sunshine Media Network International host Loren Badoy at Jeffrey Celis sa Makati City Regional Trial Court kaugnay sa claims ng red tagging. Ayon sa dating mambabatas, gumawa umano ng malicious public statements ang SMNI host na nag-red tag sa kanya at nanirang puri sa napaglabagan niya sa Article 19 to 21 ng Civil Code. Si kanyang ang inihaing reklamo, hinimok ni Casino ang korte na i-compel sina Badoy at Celis para bayaran siya ng minimum na 1.1 million pesos hanggang sa 2.1 million pesos para sa moral damage, 5,000 pesos para sa exemplary damages, kalahating milyon para naman sa nominal damages at hindi bababa sa 100,000 piso para sa lawyer's fee at gastos sa kaso. Nakasaad pa sa reklamo na inatake umano ni Badoy at Celis si Casino sa ilang mga okasyon kung saan pinaratangan umano siya ng mga host na ito sa kanilang programa ng krimen, criminal status at ilan pang mga illegal na gawain. Sinabi din ng dating mambabatas na long overdue na ang kanyang legal action dahil matagal na umano siyang inaakusahan ng dalawang host simula pa noong 2020 na sangkot umano sa rebellion at terorismo. Sa iba pang balita, naniniwala naman si Agri-Party List Representative Wilbert Lee na malaking tulong sa pagbabalakas ng food security ng bansa ang pagpasa ng Kamara de Representantes sa ikatlo at huling pagbasa sa panukalang batas o House Bill No. 9663 na ito ho yung panukalang batas na bumubuo ng Department of Water Resources. Sinabi ni Lee na siya ay natutuwa sa nasabing hakbang dahil papalapit na ito sa hangaring magkaroon ng isang departamento na tututok sa pag-promote ng universal access para ho sa ligtas, sapat at affordable kasama na ho ang sustainable na tubig. Si Congressman Lee ang siyang principal author ng House Bill No. 9663. Nagpasalamat naman itong si Congressman Lee sa kapwa mambabatas para ho yan sa agarang pagpasa ng naturang panukalang batas. Binigyang diin ng Bicolanong lawmaker ang kahalagahan ng isang effective at sustainable na water resource management program dahil magbibigay daan daw ito para makayanan ng bansa na tugunan ang epekto ng climate change at matiyak na may sapat na supply ng tubig sa pantustos sa ating bansa para makamit ang tinatawag na food security. Ipinunto ng mambabatas na ang nasabing panukala ay nagsusulong ng long-term solution para tugunan ang nakababahalang epekto lalo nitong El Nino. Ipinunto ng kongresista na kailangan ng tubig ng mga pananim at alagang hayop upang maging masigla at lumaki ng maayos kaya mahalaga ang kaayusan ng sektor ng agrikultura dito sa ating bansa. Pinauwi naman na sa Vietnam ng Philippine government ang 27 Vietnamese nationals na nai-rescue o nasagip mula sa human trafficking nito pong buwan ng Oktubre ng kasalukuyang taon. Ang mga Vietnamese national na ito ay kabilang sa 34 na mga banyaga na naharang ng otoridad noong Oktubre 31 sa May Ninoy Aquino International Airport Terminal 2. Ang mga naturang dayuhan ay ibibenta sana sa isang kumpanya ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO doon sa Cebu. Sa kabuang bilang, 31 ay Vietnamese national habang 3 naman dito ang mga Chino.
Pawang empleyado sila ng isang kumpanya ng Pogo sa Parañaque City. Niligtas naman ang mga dayuhan matapos na humingi ng atensyon sa otoridad ang isa sa kanila. Arestado naman ang isang Chinese national na pinaniniwala ang amo at isang Malaysian. Patuloy naman na pinapaalalahanan ng ating pamahalaan ng publiko na huwag basta kita sa mga o magpapakilala sa mga magpapakilala pong mga recruiter at nag-aalok ng mga trabaho, lalo na kung ang alok naman ay malalaking sahod o malalaki ang kita. Oras na natin, 21 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Abangan din ho ninyo mamaya, mga kabombo, update po tayo dito ho sa nagpapatuloy ho na Batang Pinoy. Ito hong isa sa mga palaro, national na palaro, mga kabombo, na dinaluhan po ng libu-libong mga delegado mula po sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. May ilan pong mga reklamo o umani ho ng batiko sa reklamo, yung pong umano'y naging quarters ng ilan pong mga delegado dito ho sa Metro Manila. Abangan po ang detalye ho nito mamaya, mga kabombo, sa ilan pang mga pagbabalita. Samantala, hinalalayan na ng lokal na pamahalaan ng Davao City at ng mga ahensya ng pamahalaan yung mga residente ng 30 kabahayan na natupok sa sunog. Ito ho'y nangyari doon sa may Barangay Duterte sa Davao City. Nabatid na kinailangan pa ng tulong ng Philippine Coast Guard para humaapula ang apoy at mailikas yaong mga residente. Kaya naman ilang tauhan ng Special Operations Unit Southeastern Mindanao at Coast Guard Station Davao ang tumugon sa paghingi po ng saklulo mula ho o saklulo na nanggaling po sa mga mamayan. Maliban sa pag-contain ng sunog, binigyang din ng tulong ang mga nawalan po ng bahay. Napagkalooban sila ng mga pagkain at pansamantala na matutuluyan. Kasama na ang pamalit ng mga damit habang inaantabayanan ang iba pang mga tulong na magagaling sa kinaukulang tanggapan, kasama na ang magagaling sa pamahalaan. Samantala, kuha tayo ng mga pag-uulat sa labas ng himpilan ang grupo ng transportasyon na Piston nilinaw na hindi sila kasali sa 2 linggong transport strike ng grupong Manibela. Kaugnay niyan, may nagkalapang panayam si Bombo Tropeo Anuada Jr. Hindi kasama sa tigil pasada ang grupong Piston. Yan ang binigyang linaw ni Mode Floranda, National President ng Piston. Pero sa kabila nito, ipinaubayaw mano nila sa kanilang local association ang pagsali sa transport strike. Binigyang din niya na hindi umano miyembro ng kanilang grupo ang jeepney driver na nangharang sa kapwa driver para manghikayat na sumama sa tigil pasada. Ayon pa kay Floranda, nabukas sila sa pagsali sa kooperatiba pero itinutulak nila na payagan pa rin ang individual franchise. Dapat rin umanong maglabas ng malinaw na guidelines at dokumento ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kaugnay sa usapin sa ruta. Mahirap umanong wala silang hawak na sulat dahil iba ang may hawak silang kasulatan kumpara sa salita lamang. Hindi po kami naka-strike, di ba, sa Mindula, ay si Kamar po yung biglang nag-announce na meron siyang 2 linggong tigil pasada. Sa atin, dito po natin, dahil naman yung pagkilos naman ni Mar ay nakano din sa issue na dinadala po natin. At yan itong katatapos lang yung itong November 20, wala naman tayong pangaharang, kundi ang ginawa natin ay paglilinaw sa mga issue kung guidelines at maglabas sila ng executive order kung paano yung sinasabi po nila na pwede ng mga tatlong kooperatiba sa isang ruta. Ang umiiral po ngayon ay hindi pumapayag ang ibang mga nauna na nagkooperatiba na magtayo pa ng panibagong kooperatiba sa mga ruta. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropeo Anuada nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa oras natin, magkakabombo, 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, iniulat po ng Metropolitan Manila Development Authority yung pagkakadagdag ng mula 10,000 o 10,000 hanggang sa 15,000 o 15,000 na mga sasakyan sa mga lansangan dito ho sa Metro Manila simula nag-umpisa ang buwan ng Disyembre.
Ito ay batay sa regular na monitoring ng Metropolitan Manila Development Authority. Ayon kay Traffic Enforcement Group Director Victor Nunez, ito ang pangunahing dahilan ng mga traffic buildup sa iba't ibang mga lansangan dito ho sa kalungsuran. Ayon pa kay Nunez, sa kabila ng pagsasara ng ilang mga eskwelahan, mga malalaking eskwelahan para huyan sa Christmas break, marami pa rin ang mga kumpulan ng sasakyan at madalas ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa mga lansangan ng Metro Manila. Marami sa mga ito ay namumonitor sa pagsapit po ng hapon at gabi habang mas kontrolado raw ang daloy ho ng trapiko pagdating hunang o pagsapit ho ng umaga. Maalala na una nang inilabas ng Metropolitan Manila Development Authority ang projeksyon na pagtaas ng bilang ng mga sasakyan. Ngayon pong panahon ng Kapaskuhan ng mahigit pa sa 10% mula sa dating dagsaan po ng mga sasakyan noong panahon ng undas. Batay sa projection ng ahensya, maaari daw kung aabot ng hanggang sa 417,000 o halos kalahating milyon na yung bilang ho ng mga sasakyan na dadaan sa mga kakalsadahan ng Metro Manila bago sumapit ang Kapaskuhan. Tiniyak naman itong si Nunez na nakabantay lagi ang buong Metropolitan Manila Development Authority sa lahat ng kalsada ng Metro Manila. Anya, tinatanggal ng mga traffic enforcers nito ang mga nakakasagabal sa trapiko o sa daloy ho ng trapiko kasama na yung iligal na mga nakaparadang sasakyan. Nagbabala naman ang Department of Trade and Industry sa publiko sa mga overseas Filipino worker na nagbabalak pong magpadala ng mga balikbayan boxes ngayong panahon po ng Kapaskuhan. Kasabay na rin po yan ang inaasahang pagpasok ng maraming mga shipment o kargamento. Ayon sa Department of Trade and Industry, kailangang makipagtransaksyon lamang ang mga Pinoy overseas sa mga accredited po na Philippine counterparts o mga agent. Marami kasi sa mga peking ahente sa ngayon ay nag-aalok ng mababang rate o bayad kapalit ng pagpapadala habang ang iba naman ay nagpapakilala pang ahente ng isang kumpanya ngunit mga peke o hindi actual naman na empleyado na mga ginagamit na kumpanya. Sinabi naman ng ahensya na nagpapatupad ito ng accreditation sa mga sea freight forwarders bilang bahagi ng mandato nitong protektahan ang mga consumer mula sa mga hindi accredited na mga kumpanya. Hanggang nitong buwan ng Nobyembre ng kasalukuyang taon, nakapag-issue na ang DTI ng hanggang sa 736 na accreditation at 153 sa mga ito ay tumatanggap po ng mga shipment ng mga balikbayan boxes. Ayon naman sa Department of Trade and Industry, marami ang posibleng mananamantalang sa plano po ng mga overseas Filipino workers na pagpapadala ng mga balikbayan boxes ngayong panahon ng Kapaskuhan, kung kaya't kailangan pong mag-ingat ang mga ito upang hindi masayang ang kanilang pinagpaguran. Mula noong taong 2018, sinabi ng DTI na nakatanggap na ito ng kabuang 520 na mga reklamo kaugnay sa mga kaso o mga insidente po ng balikbayan boxes. Oras na natin magkakabumbo, 28 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian at sa pagkakataong ito, dako ho tayo sa iba pang mga balita. Mula ho dyan sa Senado, ang minorya o ang minority leader ng Senado, meron pong panawagan kay Pangulong Marcos na i-veto raw yung pong dagdag na 450 billion pesos. Ito ho yung tinatawag na unprogrammed fund sa ilalim ho yan ng inaprubahan na 2024 proposed national budget ng ating bansa. Ito ho yung budget para ho sa susunod na taon. May nakuha ang update po dito at detalye si Bombo JC Galvez. Nanawagan si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na i-veto ang dagdag na 450 billion pesos na unprogrammed fund sa ilalim yan ng inaprubahan na panukalang pondo para sa susunod na taon. Kasabay nito, kinastigo ni Pimentel ang mga kapwa niyang mambabatas sa pagbuo ng anyay unconstitutional 2024 budget bill. Ipinunto ng minority leader ng dagdag na 450 billion pesos na unprogrammed fund sa pinal na bersyon ng General Appropriations Bill ay unconstitutional dahil ang orihinal ng panukala ng punong ehekutibo ay 5.768 trillion pesos lamang. Upang maiwasan ang petisyon sa Korte Suprema, hinimok ni Pimentel ang presidente na i-veto ang 450 billion pesos na unprogrammed fund. Una nang sinabi ni Pimentel na malinaw na nakasaad sa konstitusyon na bawal ang magkaroon ng karagdagang pondo sa unprogrammed fund dahil hindi naman yun ang inihingi ng executive.
Tiyaka niya si Pimentel na kukunin ang pondo nito sa pamagitan niya ng panibago pang utang ng pamahalaan at ang sobrang makokolekta ng gobyerno sa buwis. Kinumpirma pa ng senador na nangyari ang increase sa program fund sa isinagawang bicameral conference committee meeting ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Naniniwala si Pimentel na posible itong makwestiyon sa Korte Suprema dahil unconstitutional ang naging hakbang dito ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Narito pakinggan natin ang bahagi na pahayag ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III. Ang problema sa program, 2 years run ko nang napapansin, nag-load ang program appropriation. So, saan galing ngayon yun? This 450 billion pesos worth of projects or programs or activities na nasa program of appropriations ay hindi na nanggaling yan sa executive branch. So, compliant ba yan sa Constitution? Ang sabi ng Constitution sa atin, Congress may approve the appropriations proposed by the President for the operation of the government, but it cannot increase the appropriation. Una rito, inirekomenda ni dating Senador Panfilo Lacson ang pagvito sa naturang probisyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin, 28 minuto na lamang mga kabombo at mag-alauna na po ng hapon. Sa pagpapatuloy pa rin po ng ating mga balitaan, sa ating mga malalaki pang mga balita, mahigpit daw na regulasyon at hindi ho dapat i-ban o total ban ang mga fireworks o ito ho yung mga paputok. Ito ho ang sentimiento ng Philippine Fireworks Association. Kasunod po yan ng pahayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Abalos Jr. na nais niyang magpatupad ng total ban sa mga paputok na nagdudulot daw ng mga injuries o ito ho yung mga pagkasugat sa tuwing nagdiriwang ho tayo ng Pasko at ng Bagong Taon. Paliwanag ni Philippine Fireworks Association President Joven Ong na kulang ang regulasyon sa mga paputok kung kaya't dapat anya nahigpitan na lamang ito at hindi kailangan na itotal ban. Sinabi rin nito na ang pagsabog sa isang cargo truck na naglalaman ho ng mga paputok ay dahil hindi maayos na nakabalot at hindi dumaan sa masusing monitoring ng Department of Trade and Industry Bureau of Product Standards at wala daw ho itong nakalagay ng mga product standards mark. Saan pa nito? Nasa halip na ipagbawal ang mga paputok, dapat na hindi payagan ng Philippine National Police Civil Security Group. Ito ho yung nagbibigay ho ng lisensya, no? Yung permit para ho sa potassium chlorate na isang karaniwang oxidizer o chemical sa mga pyrotechnics na hindi na ginagamit sa ibang bansa. At dapat daw na gumamit na lang sana ng mga manufacturer ng mas ligtas na chemical para sa mga ibinebentang paputok dito sa ating bansa. Samantala, iniimbestigahan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang isang video na kumalat online kung saan naniningil umano ang isang airport taxi driver sa mga pasahero na aabot sa 11,000 piso. Makikita nga sa video na naipost online na ang isang lalaking nakaupo sa tabi ng taxi driver ay naglabas ng laminated card na may nakalagay na Airport Accredited Regular Taxi Service Meter Rate na may kasama pang logo ng Department of Tourism. Base sa meter rate na ito, ang halaga ng papunta sa Terminal 1 ay 11,500 pesos, habang ang papunta naman sa Terminal 2 ay nagkakahalaga ng 12,000 pesos. Sa Terminal 3 ay nagkakahalaga ng 13,500 pesos at sa Terminal 4 ay 10,300 pesos naman ang sinisingil. Ayon sa netizen, sinabihan ng isang security guard ang dalawang pasahero na walang shuttle bus na papunta sa Terminal 4 kaya't idinirekta nito ang mga pasahero sa taxi driver na makikita sa video kung saan nga pinagbabayad umano sila ng driver ng tig 10,000 pesos at nilakan pa umano ng taxi hanggang sa mabayaran ito. Kalaunan ay tinanggap naman ng driver ang 5,000 pesos na bayad ng mga pasahero matapos sabihin sa kanya na ito lang ang cash na hawak nila. Sa panig naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, sinabi ni spokesperson Celine Pialago na sinusuri na ngayon ng kanilang board ang authenticity ng naturang video. Iginiit naman ng opisyal na gagawin nila ang kaukulang mga hakbang upang matiyak na mga operator at taxi driver na napatunayang may pananagutan ay mapapatawan ng sanksyon.
Samantala sa iba pang mga balita, kumpiyansa ho ang gobyerno ng Pilipinas na makakalikom ito ng hanggang sa 4.24 trillion pesos na kikitain sa susunod na taon. Ayon po sa Level Development Budget Coordination Committee na ito ho ay dahil na rin sa ipapatupad ng gobyerno itong tinatawag na priority tax measures nito. Ang nasabing revenue collections para ho sa 2024 ay inaasahang aabot sa 4.23 trillion pesos at ito ho ay 10% na mas mataas sa inaasahang 8 o 3.84 trillion pesos na kinikita naman sa ngayon. Sa kasalukuyan ay ipinatutupad na ng Bureau of Internal Revenue kasama po ang Bureau of Customs ang ilang mga reforma para mapagtibay ang tax administration at mapaganda pa ang revenue collection ng ating bansa. Nauna na rin nangako ang Bureau of Internal Revenue at ang Bureau of Customs na hihigpitan ang koleksyon ng mga buwis at taripa upang matiyak na mapupunta sa pamahalaan ang wastong koleksyon. Samantala, inihayag naman ng Department of Information and Communications Technology na nakapagtala sila ng sunod-sunod na pagbaba ng kaso ng tax scam simula nang may patupad ang SIM card registration. Ayon kay DICT spokesperson Renato Paraiso, dahil nga sa SIM Card Registration Act, nagiging identifiable na ang caller sa traditional text. Anya, lumipat na ang mga scammers sa paggamit ng iba't ibang applications gaya na lamang ng mga apps na Viber, WhatsApp at iba pa. Maalala nitong buwan ng Abril nang magpasunga ang pagpaparehistro sa mga SIM card. Kasunod na rin ang pagkakasabat o pagpasasabatas po sa SIM card registration law. Una na ngang sinimulan ang registration nito noong pong Disyembre 27 ng nakalipas na taon. Sa karagdagan pa ang mga balita mga kabombo, iniulat po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagpositibo sa nakalalasong red tide sa 8 lugar sa Visayas at Mindanao. Ito ay 1 linggo na lamang bago po ang Kapaskuhan. Ito ay matapos ang isinagawang pagsusuri ng ahensya sa mga shellfish na nakukolekta mula po sa mga sumusunod na lugar kung saan ay nadetect ang toxic red tide nang lagpas po sa regulatory limit na tinatawag. Kabilang ho rito ang Sapian Bay na kinabibilangan po ng Ivisan at Sapian sa Capiz at maging ang Mambukyao at ang Kamansi, kasama na po ang Batan dyan sa may bahagi po ng Aklan. Kabilang din po dito ang coastal waters ng Rojas City sa may Capiz, ang baybayin ng Pontevedra at ang mga baybayin ng Gigantes Islands at Cardes dyan po sa bahagi ng Iloilo. Kasama rin po dito mga kabombo na nakitaan po ng mataas na content ng red tide ang mga coastal waters ng Dawis at Tagbiliran City dyan sa bahagi po ng Bohol. Kasama rin po ang Dumangkilas Bay dyan naman sa may Zamboanga del Sur at ang Lianga Bay sa Surigao del Sur. Kasama rin po dito yung mga katubigan ng San Benito sa Surigao del Norte. Kaugnay pa rin po dito mga kabombo, sinabi po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na lahat ng shellfish at mga alamang na nakukuha sa mga naturang baybayin ay hindi po ligtas na kainin. Subalit, iyong mga iba pang mga produkto katulad po ng isda, mga pusit, mga hipon, kasama na po yung mga alimango ay ligtas na kainin basta't sariwa at nahugasang maigi at matanggal ang mga hasang at mga laman loob bago lutuin at kainin ang mga ito. Samantala, sa karagdagan pang pag-uulat, ang Manila International Airport Authority naghahanda na rin para yan sa Christmas rush bilang ng mga pasahero naman sa NAIA. Nagsimula na rin pong tumaas simula po yan kahapon. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye si Bombo Kelly Cordero. Simula kahapon, nakapagtala na ng pagtaas sa bilang ng pasahero sa Ninoy Aquino International Airport ang Manila International Airport Authority. Kaya naman, mas naghahanda na anya sila sa mas malaking bilang ng pasahero pagdating ng holiday rush sa domestic at international flights. Sa ngayon, ayon kay Manila International Airport Authority Officer in Charge Brian Co, nakakapagtala na sila ng nasa 140,000 na bilang ng pasahero kada araw. Mas malaking bilang kumpara sa normal na dagsa ng pasahero na nasa 120,000 hanggang 130,000 lang. Bilang paghahanda, nakipagpulong na umano ang NIAAS sa iba't ibang stakeholders, gaya na lamang ng mga airlines at government agencies, para masiguro na in place na ang lahat ng resources ngayong peak season. Inaasahan pa anya ni Ko ang pagtaas sa bilang ng mga pasahero sa NAIA nitong darating na weekend. Bago ang Pasko, tinataya na papalo pa ang kasalukuyang naitala ng 140,000 sa 145,000 o hanggang 150,000 na pasahero
pasahero. Kaugnay naman sa usapin ng kung gaano kahanda ang mga aircraft, ayon kay Ko, nakikipag-ugnayan na rin umano sila sa mga major carriers at foreign carriers na nag-ooperate sa naturang paliparan para masigurong available ito sa mga itinakdang schedule ng flights. Target ng Manila International Airport Authority na mapanatili ang maayos na performance gaya na lang umano ng ginawa nila noong Undas at Holy Week ng kasalukuyang taon. Kaya naman binigyang diin ni Ko na sa tingin niya ay handang-handa na ang Ninoy Aquino International Airport. Kaugnay niya, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Manila International Airport Authority Officer in Charge Brian Ko. We've been noting an increase of number of passengers since yesterday, Monday, and over the last weekend. So we expect already some passengers and some travelers going overseas or going to the provinces. So the usual trend is there are more inbound, or let's say for international travelers, there are more arrivals before Christmas, and towards after New Year, there will be more departures for those that will be going back overseas, especially for the balikbayans and the OFWs. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin mga kabombo, meron na lamang tayong 19 na minuto bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga balita, mawawalan po ng supply ng tubig ang ilang pong mga lugar sa Quezon City. Ito ho'y hanggang sa araw ho ng Pasko. Ito ho'y batay pa rin sa paabiso ng Maynilad at kinabibilangan nga po ang mga naturang lugar na mga sumusunod. Ang una ho rito ay ang Barangay Baesa at ang Barangay Baesa po ay mawawalan po ng supply ng tubig mula ho alas 10 ng gabi. Ito ho'y kagabi po ito, no? Hanggang ngayong araw, Disyembre 19. Ang ikalawa ho dito, ang Barangay Nova proper, mawawalan po ng supply ng tubig mula ho alas 10 mamayang gabi naman hanggang bukas ho ito, alas 6 ng madaling araw, Disyembre 20. Ang ikatlong barangay ay ang Barangay Nagkaisang Nayon. Ang natura hong barangay mga kabombo ay mawawalan po ng supply ng tubig mula ho alas 10 ng gabi sa Disyembre 20 hanggang alas 6 na madaling araw o alas 6 ng umaga sa Disyembre 21. Ang ikaapat ho rito ay ang Barangay Mariblo. Ang Barangay Mariblo ay mawawalan po ng supply ho ng tubig mula ho alas 10 ng gabi ng Disyembre 21 hanggang alas 6 ng umaga ng Disyembre 22. At panglima ho rito ang Barangay Bungad. Ang Barangay Bungad naman, ito ho'y mawawalan po ng supply ng tubig mula ho alas 10 ng gabi ng Disyembre 23 hanggang sa bisperas na ho ng Pasko ito, alas 6 ho ng umaga ng Disyembre 24. At panghuli ho rito, ang dalawang barangay, ang Barangay Santa Teresita at ang Barangay San Isidro Labrador. Ang mga naturang barangay ay mawawalan po ng supply ng tubig at ito ho ay magsisimula alas 10 ho ng gabi ng Disyembre 24. Magtutuloy-tuloy ho ito hanggang sa araw na ho ng Pasko. Matatapos po ito ng Disyembre alas 6 ho ng umaga ng Disyembre 26. Samantala, naglunsad din ng Philippine National Railways kasama na ang Department of Transportation ng Oplan Biyaheng Ayos para sa ligtas na biyahe ng mga pasahero sa Kapaskuhan at Bagong Taon. Karaniwan kasing bumubuho sa mga biyahero sa ganitong panahon para mamili ng mga panregalo, dumalo sa Christmas parties at mamasyal na rin sa mga nasabing period. Sa ilalim ng naturang programa, maglalagay ang Philippine National Railways ng mga help desks sa mga piling mga terminal nito upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga pasahero. Papaigtingin din ang seguridad sa mga train stations kung saan magtatalaga ang PNR ng 12 ng security personnel mula December 16 hanggang January 5 ng taong 2024. Nagpaalala naman ang PNR sa mga mananakay na sumunod sa security protocols upang hindi maantala ang kanilang biyahe. Samantala, inilabas na ng Department of Budget and Management yung Notice of Cash Allotment na nagkakahalaga ng 5 bilyong piso para ho sa rebuilding, rehabilitation at development nitong mga komunidad sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Particular na pupuntahan ng naturang pondo yung mga tinatawag na conflict-affected o mga komunidad na apektado ng kaguluhan sa naturang lugar. Ang naturahong pondo mga kabombo ay sa ilalim po ng Special Development Fund na probisyon ng national government sa ilalim ho yan ng Republic Act 11054 o ito ho yung organic law para ho sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kabuang 50 billion pesos na pondo
ang ilalaan sa natura pong rehiyon. At ito ho'y unti-unting ibibigay sa loob po yan ng 10 taon. So kada taon, meron pong 5 bilyong piso ang ibibigay sa naturang rehiyon. Ang pag-aprobaho ng Department of Budget and Management sa naturang pundo ay kasunod na rin ng naunang pagsumite nitong si Bangsamoro Region Chief Minister Ahod Ibrahim sa cash program ng naturang rehiyon para yan sa mga programa, mga proyekto at maging yung mga aktibidad ng Bangsamoro. Umaasa naman ang naturang ahensya na magagamit ng maayos ang naturang pundo, lalo na sa pagpapanatili ng kapayapaan at paghahatid ng sapat na kabuhayan sa mga residente ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nakipag-ugnayan ng Department of Education sa Government Service Insurance System para ma-reconcile na ang bilyong piso na mga unremitted contributions at loan payments na ibinawas mula sa mga teaching at non-teaching personnel. Mula pa sa pagsisimula nga ng taong ito ay nakipag-ugnayan na ang Department of Education sa GSIS ukol sa nasabing usapin. Ilan nga sa mga itinuturing na dahilan ay ang system incompatibility at timing differences. Magugunit ang inilabas ng Commission on Audit noong taong 2022 na mayroong 5 billion pesos na premium contributions at loan amortizations ang hindi narimit ng Department of Education. Oras natin magkakabombo 14 minutes na lamang at 1:00 na po ng hapon. At sa pagkakataong ito, dakuhan po natin ang ating mga provincial report. Makibalita ho tayo mga kabombo. Yan pong ilang mga delegates o ito hong delegasyon sa badminton mula ho sa may Cebu City. Ito ho ay yung mga lumahok doon sa Batang Pinoy 2023. Sila daw ho ay dismayado sa hindi ho maayos na accommodation nung pagdating ho nila dito ho sa Metro Manila na siya pong pangunahing venue ng natura hong palaro mga kabombo. May nakuhang detalye po dito at mga report ang Bombo Radio Cebu. Dismayado ang badminton coach sa Cebu City sa hindi maayos na accommodation simula nang dumating ito sa Maynila nitong Disyembre 15 hanggang sa kasalukuyan para sa Batang Pinoy Tournament, kung saan mayroong 17 badminton delegates na wala sa Cebu na hindi nabigyan ng maayos na tuluyan. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Ray Coca, isa sa mga guro sa Tejero Elementary School at ang badminton coach sa Cebu City sa Batang Pinoy, anya na dumating sila sa airport noong ika-15 ng Disyembre ng umaga pasado alas 7 ngunit na pick up na sila pasado alas 9 ng gabi. At nang dumating sila sa temporaryong tutuluyan, wala ng foam ang natira na pwedeng gamitin sa kanilang mga players at maliban dito, wala ring maayos na mga comfort rooms at tubig na pwedeng gamitin ng mga players kung sakaling maliligo na ito. Dagdag pa nito na kung sinabihan agad sila na magdadala ng mahihigaan o sapin sa sahig dahil sa kakulangan ng kagamitan ng mga organizers ng naturang event ay baka sakaling nakapaghanda pa ito. Samantala, sinubukan din nilang humiling sa head ng delegasyon na manatili sa isang apartment para sa kaligtasan at magkaroon ng maayos na pahinga ang mga bata ngunit hindi sila pinayagan. We requested the head of the delegation, Ma'am Gail Dico, that if possible, yung request namin doon pa sa Cebu, until now na hindi niya granted, pupunta kami sa apartment at doon kami magstay for the welfare of our players para makapagpahinga naman kami ng maayos. Yung travel time namin, hindi namin maaksaya dahil galing San Juan papunta dito sa playing venue sa Marikina, it will really take much time to travel. So yung players namin hindi makapag-rest ng 8 hours. Ating napakinggan si Ray Coca, ang Tejero Elementary School teacher at coach sa Badminton Cebu City, Batang Pinoy. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Alea Pateño para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang opisina naman ng LTFRB sa Western Visayas, abay ninakawan daw. Kaugnay niyan, tinutukan po yan ng Bombo Radio Iloilo. Pinasok ng magnanakaw ang opisina ng Non-Transportation, Franchising and Regulatory Board Region 6 sa Quintinsala Street, Haro, Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Salvador Altura, spokesperson na nasabing opisina, sinabi nito na dumaan ang magnanakaw sa butas sa tinanggalan ng aircon sa ikalawang palapag ng kanilang tanggapan. Ayon kay Altura, kaagad na pumunta ang magnanakaw sa opisina ng auditor dito at binuksan
bubuksan ito administration office at maging opisina ng mga contractual employees. Anya, pera lang ang kinuha ng nasabing magnanakaw at hindi naman ito ginalaw ang iba pang mga gamit kagaya ng office equipment. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang kanilang investigasyon upang matukoy ang pagkakilanlan ng magnanakaw. May isang kawatan na pumasok sa office namin. Dumaan siya sa butas na tinanggalan ng aircon, papasok sa loob ng room ng COA, Resident Auditor. So galing doon, nabuksan niya yung pinto, giving him access sa second floor, kung saan ang admin office namin nagkataon na bukas, at saka yung isang room na kung saan nag-opisina yung mga contractual employees namin, bukas din. Doon siya naghalungkat. Si Attorney Salvador Altura para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Cristiano Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 6 naman na probinsya dyan sa Cordillera Administrative Region, inasahan pong makakaranas ng mga epekto nitong El Nino phenomenon sa susunod na taon. May nakuang detalye po dito ang Bombo Radio Baguio. Pinaghahandaan ngayon ng Rehiyon Cordillera ang El Nino weather phenomenon na inaasahang mararanasan ang epekto nito sa susunod na taon. Sa panayam ng Bombo Radio Baguio, sinabi ni Mr. Jonathan Llanes, Information Officer ng Department of Agriculture Cordillera, 6 na probinsya sa rehiyon ang inaasahang makakaranas ng dry spell at dry condition sa susunod na taon, partikular sa buwan ng Pebrero. Kabilang dito ang probinsya ng Kalinga, Apayao, Ifugao, Mountain Province, Abra at Benguet. Ayon kay Mr. Llanes, third quarter pa lang ng kasalukuyang taon ay nagbigay na ang ahensya ng mga intervention support sa mga nasabing probinsya, kagaya na lamang ng water impounding facilities at equipments na gagamitin ng mga magsasaka. Idinagdag pa ni Mr. Llanes na kasalukuyan nilang inaayos ang mga water irrigation na nasira sa mga nagdaang bagyo at naghahanap din sila ng mapagkukunan ng supply ng tubig gaya na ng deep well at iba pa. Maliban dito, pinayuhan ng ahensya ang mga magsasaka na magtanim ng mga gulay na nababagay sa panahon ng El Nino para hindi ito masira at masayang. Ating pakinggan ang tinig ni Mr. Jonathan Llanes, Information Officer ng Department of Agriculture Cordillera. Natin sa ating mga magsasaka na agaran na pong makipag-ugnayan sa inyong mga municipal and provincial office para sa karagdagang pang suporta maaaring ibigay ng mga local government units para malaman kung ano po yung kailangan pang gawin bago pa man natin maramdaman yung full effect ng El Nino. Una nang inirekomenda ng National Irrigation Administration ang pagtatanim ng mais, carrot, repolyo, beans, kamatis, broccoli at marami pang iba dahil ang mga nasabing tanim ay hindi gaanong nangangailangan ng malaking supply ng tubig. Mula dito sa Bombo Radio Baguio, para sa Bombo Network News, Bombo Irene Visconde Buenaventura, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang ikatlong tourist rest area naman sa lalawigan ng Cebu, formal nang binuksan. Ang Department of Tourism naman planong magtayo ng karagdagan pang 4 na naturang mga rest area. Kaugnay po yan, may nakalapang balita dyan ng Star FM Cebu. Formal nang binuksan kahapon, Disyembre 18, ang ikatlong tourist rest area sa pangunguna ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, kasama si Cebu Governor Gwen Garcia at iba pang mga lokal na opisyal sa bayan ng Carmen, Cebu. Bago buksan ang tourist rest area sa Carmen, binuksan na rin ngayong taon ang kauna-unahang tourist rest area sa bansa sa bayan ng Midilien at sa Carcar City na bukas na sa mga turistang bumibisita sa lalawigan. Ngayong Miyerkules naman, Desyembre 20, bubuksan din ang tourist rest area sa bayan ng Mualbual. Sa kanyang naging talumpati, pinasalamatan ni Tourism Secretary Frasco ang gobernadora sa ipinaabot na pagsuporta nito sa kanyang mga programa sa turismo. Binigyang diin naman ni Garcia ang kahalagahan ng tourist rest area sa pagsulong sa turismo at pagbigay kaginhawaan sa mga lokal at international na turista. Sa susunod na taon, plano naman ng Department of Tourism na magtayo ng mas maraming tourist rest area sa ilang
lugar sa probinsya katulad ng Santander, Pinamungahan, Dumanhog at Bugo. Matatandaan na noong 2022, pinasinayaan ng Department of Tourism Secretary ang 10 tourist rest area sa buong bansa na handang magsilbi sa mga manlalakbay. For next year, and so in addition to the 10 that we have already constructed, we are adding 18 more tourist rest areas all the way from Batanes to Tawi-Tawi next year. I am very grateful to the province of Cebu, led by Governor Gwen Garcia, for helping the Department of Tourism perpetuate this project by committing to build. Mula Star FM Cebu, Star DJ Jam Garnett, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 4 na minuto o 6 na minuto bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Kasundo ang ilang mga bansa na magsagawa ng joint patrol sa may katimugang bahagi ng Red Sea at Gulf of Aden para gwardyahan ang mga naglalayag na barko laban sa pag-atake ng Houthi rebels mula sa Yemen na sumusuporta sa mga Palestino sa Gaza Strip na naiipit ngayon sa giyera sa pagitan ng Hamas at Israel. Sa isang statement ngayong araw, tinukoy ni U.S. Defense Secretary Lloyd Austin kasabay ng kanyang pagbisita sa Bahrain ang ilang mga bansa na makikiisa sa international force na ito ang United Kingdom, Bahrain, Canada, France, Italy, Netherlands, Norway, Seychelles at Spain na papamumunuan naman po ng Estados Unidos. Tinawag nito ang grupo na Operation Prosperity Guardian na isang mahalagang bagong multinational security initiative. Subalit hindi naman malinaw kung handa din ang mga bansang ito na gawin ang ginagawa ng US warships noong nakalipas na mga araw kung saan tinamaan at pinabagsak nito ang Houthi missiles at drones at sa naklolohan ng mga commercial ships na inatake ng rebelding grupo. Matatandaan na una nang nagbabala ang Houthi rebels na tatargetin nila ang lahat ng mga barkong patungo sa Israel anuman ang kanilang nasyonalidad at nagbabala sa international shipping companies laban sa pakikipagkasundo sa Israel ports. Samantala sa iba pang balita sa ibayong dagat, umakyat pa sa 111 ang bilang ng mga nasawi habang mahigit 230 katao naman ang nasugatan sa tumamang magnitude 6.2 na lindol sa Mountainous County ng China. Sentro ng pagyanig ang Jishishan County sa northwestern province ng Gansu sa China. Dakong 11:59 po yan nang mangyari gabi na mayroong lalim po ng 10 kilometers ayon sa China Earthquake Network Center. Naramdaman din ang malakas na pagyanig sa maraming parte ng Qinghai Province. Nagpapatuloy naman ang mga rescue at relief efforts sa lugar at dineploy na rin ang working group para i-assess ang epekto ng lindol kung saan hindi pa matukoy sa ngayon ang bilang ng mga nawawalang individual matapos ang pagyanig. Ang probinsya gaya nga ng Gansu na nasa eastern boundary ng Qinghai Tibetan Plateau ay isang tectonically active area ng lindol. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, bumangko po ang Chicago Bulls sa isang clutch performance upang pataubin ang isa sa mga namamayagpag na team sa Eastern Conference ng National Basketball Association. Ito ho ang Philadelphia 76ers. Bumida sa naging panalo ng Bulls ang guard na si Kobe White na nagbuhos ng 24 points at 9 na assists at 8 rebounds habang 23 puntos naman at 8 rebound ang naging kontribusyon ng sentrong si Nikola Vucevic. Ang Bulls star na si DeMar DeRozan ay nalimitahan lamang sa 15 points at 5 assists. Ngunit naging bahagi naman ito ng magandang depensa. Nagawa ng Bulls ang naturang panalo sa kabila pa ng 40 points, 14 rebound performance nitong si 2023 MVP Joel Embiid at 29 points naman ang naging ambag ng bagitong guard na si Tyrese Maxey. Sa dalawang huling minuto ng laro, hawak ng Bulls ang lead, ngunit pinilit ng Sixers na maungusan ang kupunan sa pamagitan po ng magandang opensa ni na Embiid at Maxey. Gayunpaman, naging magandang depensa ng Bulls kasama po ang clutch offense dahilan upang tapusin ang laban sa 108-104. Samantala sa iba pang laro sa NBA, tinambakan po ng Los Angeles Clippers ang Indiana Pacers sa score na 151-127.
Ang nanguna po sa panig ng Clippers ay itong si Kawhi Leonard na meron pong 28 points. Habang 35 points at 9 na assist naman ang naging contribution nitong si James Harden. Habang 27 points ang contribution din nitong si Paul George. Ang sentro na si Ivica Zubac ay nagbigay ng 18 points at 16 rebound. Para ho sa Blazers, mga kabombo, 8 player ho nito ang kumamada ng double-digit score. Gayunpaman, bigo pa rin po sila na may panalo ang naturang laban. Nanguna ho dito ang point guard na si Benedict Mathurin sa kanyang 34 points. Habang ang point guard na reserve ay umabot lamang po ng 8 points. Itong si Tyrese Haliburton, 8 points at 2 assists. Sa ngayon, ang Clippers ay hawak po ang 16-10 na win-loss record habang ang Pacers ay hawak ang 13-12 na win-loss record. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo, Kasur Nation, si Christmas Countdown, 6 days to go, bagong araw ng Pasko. We share Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sini nga launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto-antis paman sa madalakuan ng mga balita. Yari anay aton sini nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 6 days to go na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang Korman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna karon nga mga balita, nag-resign na sa Philippine National Police ining multi-awarded na police officer nga si Police Captain Charlie Sustento Jr. Sa sulat nga halin sa National Headquarters ng PNP nga napitsahan Disyembre 7, ginpahibalo sa pamunuan nga nag-resign si Captain Sustento epektibo sa 15, no? Pitsa Disyembre. Or pitsa 15 sa Disyembre sining tuig 2023. Hindi naman lipod sa ibalo sa aton sining mga kabombo nga si Sustento ang nag-angkon sa tuman kadamo sini iyang mga awards sa pagpanerbisyo sa Philippine National Police. Para sa kumpirmasyon, maging kaupon naton sa aton sini nga pagpangalagad karon si Police Captain or resigned Police Captain Charlie Sustento Jr. Sir, good afternoon. Si Bombo Chamini, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Hello, sir. Sir Charlie, good afternoon. Yes, sir. Yes, sir. Good afternoon po, sir. Yes, sir. Once again, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto. May kopya kami nga ginauyatan diri karon
sa imo siniyang or information from the national headquarters nga nag-resign ikaw, ginsumiter mo ang resignation December 7, effectivity sinis December 15. Insakto bala ining ginauyatan namon nga dokumento, Sir Charlie? Yes, sir. No, I already I confirmed that information nga na-receive niya, sir. Yes, sir. That I am effective December 15. I am officially tender my resignation as PNP members. No? Anong rason sa likod sang resignation ni Police Captain Charlie Sustento? Actually, sir, prior sina supposed to be September of this year, ang akon nga pagtindra ko sang resignation ko. However, din hold na sang mga senior officers sa Camp Crame kag gusto nila hindi ako mag-resign. But there are situations kag mga opportunities man outside the organization nga subong gina-prioritize ko man, no? Especially right now, tawang man time ang akon family for more or less 20 years in PNP service. Siguro it's time man nga mag-focus naman ako sa ibang nga bagay, no? So last week, I talked with other senior officers sa Camp Crame kag gin-explain ko sa ila ang mga following reasons, no, why it nga I want to resign in the PNP organizations. Okay. So 20 years in service kag karon na desisyonan na nimo nga magbiya na sa serbisyo sa imo siniiya nga nangin career or bilang member sa Philippine National Police. Hindi naman discount ang imo siniiya nga mga awards, sumalin sa nagpungko ikaw bilang Chief of Police sa Banuasang Dumanga, sa Banuasang Ahoy, no? Kag kung sa diin ikaw nagapungko, sir, may mga achievements gid ikaw nga nabaton. Nadugunan or mambal bala naton basi kung nadugunan si Captain Sustento sa iya sini nga mga achievements man kag duway pa mapinsaran gid ang consideration nga magpadayon sa serbisyo? Actually, sir, no, honestly, nasubuan kita, medyo nakuha kita na magaling kita sa PNP service, no, but ngagin ko natin, no, ginpalangga natin for more or less 20 years in service. Actually, sir, this coming December 30, 20 years kami. However, tungod nga may mga case ako na may kung ako sa akong service record, but on appeal pa ina, no? Ang ako ni case naman kita, no, na with during the time na kita sa servisyo, all that awards and recommendation ginamirit ko man sa akong mga tawo nga kung hindi man tungod sa ila, hindi man amo na maabot ang mga pasidungog na ginatag sa amon with the PNP organization and other stakeholders, no. Very kasubok kita, but despite sila before kita mag-live in PNP service, may ginasign kita sa pagbalik natin sa servisyo, ginasign kita from operational aspect ng atong trabaho, ginasign kita sa Campo del Beso as admin naman, no. At bisan ginasign kita nag-function ng kita sa for more or less tatlo ka dekada napasiminto naton ang napasiminto naton ang Kapitolya. So tanang ginasa bilog na kampo, concrete na siya with the help ang LGU man, no, ni Governor Defensor na nagatag pang pondo kag ang facilities development sa kampo, no, ang solar nga mga street light in pag pasugada sa kampo nga kita nyo kung bisan gabi masanag na with the help na sa mga stakeholders nga nagbulig sa ato, no, nag-donate kag ang RD quarters man, no, with the help man sa mga stakeholders man. So makita na bisan nagkuha na kita
ka nagalina kita sa serbisyo ang pagpalangda nato no sa NPR na po no ang support natin. All right. Now, maghambal ikaw nga Charlie Sustento, abi may mga upod or may mga nagasugpon nga mga matawag naton kontrobersiya just like sa sining naangutan mo man with a politician. Isa man bala ini sa nakabulig sa imo sa pagdesisyon nga mabiya sa serbisyo as a officer sa Philippine National Police, sir? Actually, sir, no, honestly, may mga frustration kita sa PNP organization despite sa atong trabaho. Kaya one of the factors man ina no, ang mga harassment nga kaso naton nga bisan ano naton cobra no, service related, but muna ang ba ko nga kung isa hindi malikawan naton kung trabaho ka tsakto. Hindi manigar nga we are vulnerable sa mga administrative kag criminal nga kaso no. So isa man na ka mga rasones kag ang isagid ka paano nakita naton nga big factor gid nga nagdesisyon kita nga mag-resign is ang opportunity outside the organization no manahatag isang pribileyo nga during that time sa na-dismiss ako no for more or less 5 years. May mga oportunidad dili nga mas manami pa outside the PNP organization. Kag makatag man kita time sa pamilya naton kay before ang aton chimpo do ara lang pirmi sa paano way na kita chimpo te mga sa aton pamilya ang kabataan ko magagmay pa. Siguro isa man nakarason nga nagdesisyon kami kag din istoryan man namon sa nga akon asawa no. All right. Now, ano karon ang plano ni former police captain Charlie Sustento pagkatapos nga magbiya na sa serbisyo? May mga ano ining mga nakita nimo nga mambal nimo maayo nga oportunidad bilang isa ka private citizen na karon, Sir Charlie? Siguro sir, no, just like nistorya namon with my classmates si Lieutenant Colonel Jonathan Pinwila, ang earlier man nag-optional man with the same case man sa amon natabo siguro maging kwan kita no active kita sa komunidad man naton gabulig kita no just like sa mga tao nga nagbulig man sa akon nga sang wala kita sa serbisyo no sang na-dismiss kita ginbulikan man kita sa mga private person nga makapangita man sa other source of income no. So makaga-focus kita na dira kag let's say kung ano pa ang direksyon naton sa karon nga nagbiya nako sa PNP service. Just na lang siguro ang makakuan decision sina ko ginakuan ko na lang no ginahatag ko na lang sa aton Ginoo kung ano ang plano sa ako no for the right direction no. I know nga ang decision nga mag-resign is very difficult man sa part ko sa akong pamilya but whatever decision I made is I know ara gid ang Ginoo nga nag-okay man siya no. With this guidance and giya niya ang decision ko sakto no. Any plans nga magsulod sa politika si Charlie Sustento Jr.? Dugay pa sir ang eleksyon no lang taon naton ang possibility but for now we will focus lang anay sa mga panaton no sa panaton sa pamilya naton kag at the same time sa sa aspect nga kundin kita ginbugayan man sang Ginoo kag sang with the help sa mga private citizen man no, sa mga stakeholders man dira lang kita anay mag-focus. All right. Sige. Sa karon Mr. Charlie Sustento Jr., thank you so much for your time kag sa pag-confirm diri kag pag-share man sang mga informasyon may kantanan karon sa imo sining resignation. God bless and good luck Sir Charlie.
Yes sir, before I answer, gusto ko man magpasalamat sa Bombo Radio, sa mga friends natin sa media nga naging part sang kabuhi ko sa journey ko for more or less 20 years no nga nagpangalagad kita sa Philippine National Police. Nga kamo ang naging sandigan, kamo ang naging tulay nga mapaabot ko ang akon mga accomplishment, mga programa sa komunidad, kag kamo man ang mga nagahatag sang kusog or idea sa amon kung may mga other ideas kamo nga ma-impart man sa amon bilang isa ka pulis. Aragi kamo naging part sang akon kabuhi no bilang pulis. With that, thank you gid sa inyo, sa Bombo Radio, kag sa the rest sang Trimedia nga nag-support man sa akon karet. So kag sa especially sa mga pumuluyo no nga nagsalig ang trust and confidence nila during the time nga pangalagad kita. Kag reassured nga bisan wala na kita sa serbisyo, whatever information ninyo nga ihatag sa akon to deter crimes or information nyo nga makabulig sa kalindong kawayan sa aton sa syudad, pwede nyo man mahatag sa akon. I will disseminate to my fellow officers man no sa ginasaligan naton. Kag hopefully ang pagsalig nyo, kag ang trust nyo ara man Japon sa akon despite nga wala kita serbisyo. Thank you kag mayong hapon sa inyo tanan. God bless us. There you have it, si former Police Captain Charlie Sustento Jr. Sa yaman sini nga pagkonfirmar sang iya sini nga resignation. Isa sa mga rason, nagapangunang rason is para nga mahatagan niya sang nagakigo sini iya nga tsempong iya sini nga pamilya, no? Makaupod ang iya sini nga asawa kag iya sini nga bata sa aton sini nga mga taga-palamati kay kung si former Captain Sustento Pambalon sini nga ti nakapanerbisyo naman ako 20 anyos. Kag sa sulod sa 20 anyos sa aton sini mga kabombo ti nag-angkon sang tuman kadamo sini nga award sang nagpungko bilang Chief of Police sa Banwa sang Dumangas na angkon ang Best Municipal Police Station for calendar year 2015 regional level. Recognition for the unit that accounted the most number of loose firearms calendar year 2015. Recognition for the unit with past and continuing notable accomplishments for calendar year 2015. Plaque of Best Police Station, May 4, 2015. Plaque of Recognition for the unit with past continuing notable accomplishment beyond the rating dated August 10, 2015. Plaque of Recognition to Dumangas PNP Station under the able leadership of Police Senior Inspector Charlie Sustento, 2014. Certificate of Commendation is given to Dumangas MPS for the highest number of apprehension in anti-illegal drugs, dated February 4, 2014. Certificate for Best Police Station in the Field of Operation given to Dumangas MPS Pagdayaw Awards for second quarter calendar year 2015, dated July 6, 2015. Silver Eagle Award, Dumangas MPS Patrol Plan 2030, May 23, 2016. Sang nagpungko bilang Ahoy Municipal Chief of Police, Ahoy Municipal Police Station, COP. First runner-up, Napolcom Inspection Certificate Commendation for being third on campaign against illegal drugs awards first quarter 2017. Best Police Station on campaign against loose firearms. Best in Operation first quarter 2017. Best Police Station, best on campaign against loose firearms. Best in Operation, Best Junior Police Commission Officer for the year for operation awarded by no less than the PNP Chief Police Director General Ronald Bato de la Rosa. No? Pilagi lamang ini sa mga accomplishments, awards, no? Ni Mr. Charlie Nicaron, Mr. Charlie Sustento Jr. Hindi man malipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga ti na involvement sa kontrobersiya, no? Sa isa iya ka politiko si Captain Sustento kag hambalagan ni siya ti isa man ina sa mga nangin rason
sa akon sini iya nga paggabiya na sa serbisyo. No? Pero sa karon sa pagbasa naton, duluyag lang yan ni Mr. Charlie Sustento Jr. nga magpakalinong, magtutok sa iya sini nga pamilya, kag sa iya sini nga negosyo, kag bangon man sa kadamuon nga ni isa mga palamangkotanon kay there was a time nga ginabati-bati sini nga makontra siya or mapadalagan siya bilang representative sang 4th District. Yang balya siya dugay pa man tong eleksyon. No? Sa karon focus lang kanay sa paghatag sang tiyempo sa akon sini iyang pamilya. No? Mambal naton kag indi gidya malipod kay manigar nga isa sa mga performing police officer, no? Sang IPPO ining si Anay Police Captain Charlie Sustento Jr. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Nagpasalig man siya nga bisar nga way na siya sa serbisyo, but kung may mga itugyan kamo iyang nga mga informasyon sa iya, madamo pa man isang connection nga mga officer si Mr. Charlie Sustento nga active sa karon. Kag sa ngalan kuno sang pagmintinar sang kalinong kag kataway sa aton sini nga susyudad, bilang anay isa ka pulis, hindi man siguro mabatas nga hindi na mag siniramo, no? Or why naga sinananto ang nagaklinabo karon sa aton sini nga susyudad in terms of peace and order. Oh. So kay former police captain Charlie Sustento, good luck, no? Sa imo sini iya gin pili karon nga dalan kag nagdesisyon sa paggabiya na sa pagpanerbisyo bilang miyembro sang Philippine National Police. 19 minutos na kaligad sa takna nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa. Istorya naton diri sa Bumuanay sa Unto. LTFRB Regional Office 6 nagapati nga hindi inside job ang natabo nga pagsulod sa ila opisina nga kung saan nakuhaan sang cash. Kag Regional Director sang Cooperative Development Authority gin kakas na sa iya sini nga pwesto. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdum. Oras nato. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 17 to 23, 2023. Sa sininga weekend, dala ang inyo bugos nga pamilya sa Plazuela de Iloilo para sa pre-Christmas Day treat. Kag samta naga-enjoy kamo sa inyo nga dinner. Si Mr. Totong Villaruz ang bahala sa paglingaw sa inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa Concert at the Plaza. Especially for you sa Disyembre 23, Sabado, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 24, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ilang misunderstandings so that global peace will soon be restored. Sa Disyembre 25, Lunes, imbitado ang tanan nga magselebrar sang pagkabunag sang aton mahal nga manunubos pinaagi sa pag-participate sa Holy Mass sa sinaang adlaw sa La Tolda, magasugod alas 5 sang hapon. Sa tion sang misa,
aton ipangamuyo sa Ginoo nga ang iya pagkabunag ang magahatag sa aton sang renewed strength to face all our problems in life. Plus Wala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang selebrasyon sang Pasko, selebrasyon sang pagkatao ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay, agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Pasko kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mainuswagon nga bag-ong tuig. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM, ang Pasko tion sang kalipay, kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Treñas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. Sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sang Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon. Sa pagpangalagad sa nga Bombo anay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Jomar Villa ang LTFRB Regional Office 6 nagapati nga hindi inside job ang natabo nga pagpang-ransak ang pagpangawat sa ila sining opisina. May ara na balag karon sang person of interest, no? Ang LTFRB 6 orang aton siniyang kapulisan sa nasambit sining hitabo kay tikon madumduman ta pa sa aton sining mga kabombo daw bago ini amo, no? Nga sahi isang target karon abi sa mga kawatan nga kadamuon sang opisina nga sudlon ang iagid sang LTFRB. Check ta si Bombo Jomar Villa. Jom sa report please come in. Nag-apati ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Region 6
o kon na LTFRB 6 Bombocham nga hindi inside job no, o kon may collaboration abi sa nagatrabaho sa sulod ang ining natabo nga pagsulod no sa sining opisina sa LTFRB Region 6. Akon sa denti bikin kuha no nga cash amount mismo sa sulod sa opisina. So no kay LTFRB 6 Legal Counsel Attorney Salvador June Altura ang legal counsel sa LTFRB Region 6 Bombocham. Nagapati ini nga hindi inside job ang natabo no bangod nga ti kun inside job sa natungdan hindi lang siguro 1,200 no ang nakuha kay based daw sila nga pagpangusisa only 1,200 lang gid aga ginkuha sa sining suspect. So no, sa natungdan kung inside job gid man o kung giplanuhan di hindi lang siguro nga ti maguyang sila sa ila sini nga kabudlay nga magkuha man lang sa 1,200 pesos sa sulod sa ila sini nga opisina. Call out naman ang attention diri no sa mga security guard kay di pagid mabalaan di kun bala kay sin duty no kay do nagapatudlanay kuno ang duha ka security guard Bombocham kay ti shifting ni sila do tatlo ni kuno ka shift no so na aga tudlanay ang duha ka security guard nga ti sa iya natabo nga duty tapos ang isa nagatulod man to sa piyak no tigin call out ning ila sining attention kay possible nga ti may panabton man ni sila no kung mapapatud-an nga ti may kakulangan adri sa bahin sa sining mga security guard nga assign sa nasambit nga opisina sa natabo ining pagsulod sa nasambit yang nga talatapan dugang padri sang natungdan ti kinatugyan Manila ni karon no, sa Haro PNP ang ining investigation. Kung sa diin may mga napang-forward na sila nga kopya diri sa closed circuit television sa pagsulod sining isa ka individual nga nakasuksok sa jacket nga may hood bala saya sining nga ulo kag amo na ang subject diri karon sa verification diri sa pulis kag kun may mga possible abi no nga makilala ang sining itsura kay ang isa diri ka CCTV kun tani nga makabulig ang natabo diri nga gintabunan sang suspect Bombocham nga ti agod makabulig man hindi makakita siya sining itsura ang ining CCTV nga gitabunan diri na ni sa may babaw nga porsyon pagwa na bala sa opisina sang COA kay ang natabo ni diri siya nag-agi sa likod nga porsyon sa bahin sang COA pagsaka niya pagsulod na simpre nakalak pero kung sa sulod ka pwede mo na yan ma-open ang lock sa gapartahan so mo to pag-open niya nagabalandra gid ang CCTV siguro ti may ideya man sa mo to gintabunan niya to ka tela Bombocham kag didto nagsulod pagid sa opisina sang admin kag didto nagin kuha ang cash nga nasulod diya sa drawer. Actually ang ila sining opisina sa may babaw lapitan na ilang gid ni no siguro do mga 5 lagid ka dupa ni ang kalayoon sang ining opisina sang COA kag admin office nga ti amo to ginsulod diya. Dugang pa diri sa natungdan way man siya nagapati no kun duay sa sang may nakita palang motibo nga konektado ini sa sining deadline blato sang consolidation sang franchise sa December 31 kaya po maning mainit subong sa LTFRB mo Bombocham pero suno sa natungdan way siya nagapati kay ang ila to sa ini nga mga dokumento kung gustohon gyud man abi no sang kawatan nga magsabotahe tama ka pwede no kay tupad ni sa opisina sang admin office ang ila sa nga record section ato tanan nga record sa bilog nga diyon sa is so ito ya batandog Bombocham kag possibility ko pwede ya mag-uba kay may screwdriver to siya kag kutsilyo na bilin pa to gani sa lugar so ang pagpatid diri sa natungdan nga purely ang intention sini ang mga wat sang kwarta dito sa sulod sang opisina sang LTFRB ugaling ti mga iban to way na to mapangdala mga laptop kay basin na budlayan na blang kawatan kagati basin nagadali man sa sangya sini nga inuras amo to ngati ang as long as ngati madalaya kag mahapos dalon amo to ang 1,200 pesos ngati amo gito ang nakuha sa sining nasambit ya nga suspitsado actually pag padulong naton sa area no actually nakakadto gid kita tos may babaw ako sa din natabuan ni bla ang pagsulod to sang suspect pero sa subong nakasirado na no ang ining opisina sa COA kay tiway naman na yan na utilize kadugin abando na bla sige butangan ni nada sa mga gamit dra mga files
kag kita taman ang ang footprint, no, ang agi sa TL. So posible ti halin to sa bintana nagpatong sa to sa lamisa to nga kung puno na kaya pukti kung patungan mo na mahurma gid bubot sampo. Ang TL doya ka bata siguro estimated na to na ado mga nagalapot 15 to 18. So may posibilidad nga nagamit sila sang minor para nga makasulod na bisa gamay siniyang alagyan? May possibility man. Dari pumbutsa. Pero hindi sa banggit ka hambang minor gid kay may mga tao man niya subong ati doon na unahan pala sa edad ang lawas si sini gamay pero ang edad niya may mga edad mga 30 to 40 na. 40. No, ang edad naunahan sa edad ng lawas niya. Ang iba niya kung mag-describe niya mo Jomar, bata paglisi mo no naunahan ka sang lawas mo. Subong niya. Ang edad na naguna. Jobs. Anyway, pero tiyan mo gimana, may mga posibilidad nga hindi man minor de edad pero magamay nga tawo. Magamay. Abot na kung kita onda sa imo, may gin forward ko na mo kay gin zoom tato ang footprint la. Diri bang butsan mayo tani guro ni pang galing way ka man basihan ko sino to footprint. Amo nang mabudlay diri sa aton kay kung sa iba lang niyang lugar bisan prints lang da sang sapatos, shoe prints or shoes print. Sarang ni nila ya kabig as evidence kag mapadalman kag later on bisan sa mula na iyang print nila Bombo Jomar matumod nila kung sino ang suspect. Pero diriya sa aton niya may mga luminol test na to gani kag patigayon sa istansya to kag tanan-tanan na lang duway gid gani tupa gyapon. Amo na ang isa dala krote sa gidalantaw naton nga mga pinaka mga posibilidades man bubutsam hasta ang footprint ara pagadi kinangan sa may mo sa may pertahan sang kuwa ang sa ibabaw sa Galdifarbe kay pagwa mo da may mga papilis dra may mga footprint man da galing way na siya nagahurma do mga balas na lang gid ya bubutsam kati ato kasubong bala nga naggalapak sa may balas tapos makalapak na sa mga documents amo na nagkalabilin da ang mga balas dra sa ibabaw sang sining mga dokumento no sa komisyon kun sa yakang land transportation franchising and regulatory board mayo lang kay ang opisina ni Director Osminya way gid pasaka kay gin kun way gid sulod kay pagsaka nato diri bumutsam kamay na lang mo isa lang ka pila ni kalintang mapay daloman do mga siguro mga 15 kalintang makapanaog kas dalom dra nagapalandra ng opisina ni direktor pero tuway tuya matandog bumutsam kasi siyempre may mga kapaminsar manggurong kawatan nga talagsama mo lang sa laka di makita gani si direktor ti laban-laban way man natunod yung opisina muna ang gidalantaw dara nga dito lang gid sa area no nagpang ukay to bubutsam kag nagwa man sa balik konsilin sa nag-agi pasulod dra man siya nag-agi pagwa kay amo man nakita dito nga mga exit ya pagluwas sa mga infrastructure nga nakasirado man bumbutsam ari noon pabati na si Attorney Salvador John Altura sa papakigangutan sa Bombo Radio. On 3 shifts. So isa lang na ang duty on a daily basis. Pasibulan no oras gid sulod. Hindi naton mabalaan kay base ang duha ka gwardiya hindi man sila makatatod gid tinudloan na sila nga sa shift yang isa ang hambal sa isa sa iya naman shift. So tanabalan. Pasibol may inside job nga or consider na. Di ko makawat kami siya sa inside ka gina, inside job gina. Oo. Pero kung siling mo abi nga inside job nga may collaboration sa unlikely. Okay. Makolaborate kasi to ba mildos kwaon mo. So gina-consider yun ni attorney kay tibalaan talang liga to sa may dagupan kundi kumusala ang balay man to ni Guadis to da sa chairman sa Galdifarbe sulod man
Basta may connection man ni sa ano ni sa pag hindi pa naton ina ma-establisar nga linya siguro. Oo. Yan mga dokumento duay man sang Wala man sing gintando nga dokumento, wala man ginkuha ang mga laptop nga aralan da sa babaw table kag mga computer, so butang balon hindi amo nang iya interest. Kwarta lang. Why gising ginkuha nga records. In fact sa pagkamadali siguro nagkalabilin pa gani mga gamit na ginusarya. Ano nga do screwdriver to kag isa ka kutsilyo. Ara naman sa possession sa mga kapulisan to. Sa din gamit ang screw kag kutsilyo. Basi wala ta kabalo eh. Basi gindalaya nga thinking nga lock ang kwarto basi tuhilon niya. Kang kutsilyo siguro basi madakpan siya mamuno siya eh. Ang sulod may CCTV sa sulod sa opisina. So posible may kita-kita. Amo na gani duha ka kamera pero sa isa ka kamera natabunan. Kabalo na kaya kaintindi ni siguro ang kay gitabunan yang isa ka kamera pero ang isa waya siguro ang pagkataran may ara pang isa. So dito naka-record. Sa likod attorney may CCTV function doon. Wala sing CCTV sa back part ng office. Pero within the office kag di sa front na ara. So nakita pagtabon na gid nga doon or nakatabon siya ang hambal nga nakatabon ng iya sa nawong. Si Attorney Altura diri karon Bombotsam. Ang based diri sa pag-usisa tadugang may lantaw na sila diri ka suspect pero gin turnover nila ni sa pulis agad kati baka patgayon diri karon sa investigation kati hindi man sila baka pato-pato dira karon unless kati way gid sa nga may nakakita dira nga siya gid no ang kawat dira so muna ang ini nga dugang diri karon nga validation basi makakuha man sila dugang mga CCTV magluwas sa sulod abi nga amo to ang nakuha to ang hudlat to nga naka nga color dito ma-describe pa attorney pero sa itsura doon di gid klaro ti basi sa sagwa no pwede ka-check sa nga dugang nga kuha diri karon sa closed circuit television specialty sa front gate no sa LTFRB kung nang taon nato diri Bombotsam may gate dili di sa tubang nga tabak no bo siguro kung lagadon mo kag alakadon pwede gid ang ining part diri sa porsyon sang LTFRB kag diri man putang blang mga ginpang impound nga salakyan so muna gidalan taw diri sa nagagi kag kun sa likod ado mabudlay na kuno kag duay man to sang patimaan nga do sign nga nag-agi sa to nagtakra sa to may mga kahoy to ginpang bangday sa likod nga porsyon sa opisina sang LTFRB Regional Office 6 Bombotsam. All right. It is si Bobo Jomar Villa for sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. So 1,200 pesos ang insulod orang nakuha nga balor sang cash sa talatapan sang LTFRB Regional Office 6. May mga person of interest na pero ginpakamayo sang LTFRB nga ihatag ini sa bahin sang kapulisan ng mga impormasyon agod nga makapatigayon sila sang pagpangusisa kag dugang sini nga investigasyon. 45 minutos na kaligad sa takna sini nga launa ginkakas na sa posisyon ang Regional Director sang Cooperative Development Authority. Tisinuayhan ang nagbulo si Nadri. Kung madumduman nangin kontrobersyal si Director Patron bangod man niya sa mga kahigayunan kung tani nga making istorya si Mayor Jerry Treñas may kantanan sa problema sa kooperatiba sang mga empleyado diri sa city government permila ni siya unavailable may mga official communication ang aton sining alkalde nga way ginahatagan sang importansya sang regional director sang Cooperative Development Authority. Now there was a time pagani iyang may isa ka mataas opisyal, no? Amo to ang gindadol-dadol ni Mayor Jerry Treñas sa gud nga mga istorya si Director Patron kag nakaistorya na gid man.
Kag isa man sa karon sa mga under investigation, amo ang Regional Director sa Cooperative Development Authority. Bangod sa mga hitabo, kung nga waay husisa sang mayo ang mga loans sa mga opisyal sang Iloilo City Employees Cooperative, kag daw kasubong nga approve without thinking. Check tabla si Bombo Angel Tangel sa follow-up report, please come in. Bombo Cham ginkatas na sa pwesto bilang Regional Director sa Cooperative Development Authority Region 6, si Dr. Nora Patron. Sa interview diri sa Bombo Radio, si Undersecretary Joseph Encabo, Chairperson sa Cooperative Development Authority, yung pahayag na sa Nobyembre 20, ginkakas opisyali sa pwesto si Dr. Patron Bombo Cham. Suno kay Yusek Encabo, ginahitso pa ang transition period para sa bag-ong Regional Director nga magapungko sa January 15 sa mga kabombo naton. Wala pa sa ngalan nga may ginhatag ang natungdan kung sino ang magatalos manabi sa posisyon ni Dr. Patron bilang bag-ong Regional Director. Kapang siguro sa gihapon diri sa Yusek Encabo Bombo Cham nga hindi ini rason ang pagpahalin kay RD Patron o kung kay anay RD Patron para kakson man ini siya sa investigasyon. Kag sa gihapon kung may makita nga probable cause nga nagatudlo directly man abi si Dr. Patron nga involvado ini siya sa mga anomalya sang co-op diri sa Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative. Sa gihapon mahimo gid ini siya pasakaan sang kaso sa mga kabombo naton. Kag nagapangayo diri sang pasensya si Yusek Encabo Bombo Cham kay hindi gid mahingagaw ang resulta man sang ila investigasyon nga una diri naghambal ini siya nga within 20 days after sang investigation man sang mga abogado nga nagkadto diri halin sa may central office ng CDA, makahatag sila gilayon sang resulta. Pero ang natabo diri kuno Bombo Cham, dumas madamo pa sila sang may nakit-an o kung mas nagasanga-sanga pa ini ang mga information nga nadiskubrihan man abi sang mga abogado Bombo Cham. Kag madumduman sa mga kabombo naton the last time, gin-declare diri ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga persona non grata si anay Regional Director Nora Patron. Yari atong pamatian bala Bombo Cham ang nangin pahayag ni Undersecretary Joseph Encabo sang ato na ma-interview. We will final findings, no? Kay tawag nito, may mga further investigation pa na dapat obserbahan because may mga involved na personalities. Right now, what we decided is yung tanggal ng regional director at pag-appoint ng iba. It was effective November 20. The new regional director will assume January 15. So, nag-request lang yung dating regional director for a good lead time to prepare her things, for transition, for interfacing. So, ganun ba din yung bagong regional director kasi of course, no, Christmas, so kung pwede. So ang acting muna namin is yung second in rank, but basically the new regional director will come in this coming January 15. Ayaw ko muna i-reveal, baka yes, kasi part pa rin siya ng investigation eh. So our legal wants to be careful about it kasi nga may mga ibang anggulo na nakita pa. So that is the advantage of having an independent investigation other than giving it to the regional level where we're trying to evade and avoid mga conspiracies, no? Mga accomplices na baka magbago yung findings at saka ng investigation. Pero we trust in the integrity of the independent investigation team kasi nga may mga ibang anggulo sila na discover, so to look into it seriously. Sabi ko, that's the beauty and the advantage of having an independent investigation. Ayaw ko rin magsalita na tapos, baka
tinago o so mas maganda yung ganun, mas sigurado. We assigned lawyers there so that the statement and the findings of the CDA will be sound and steady and reliable. Lumampas tayo ng 20 days, no? And we apologize for that kasi nga because of the new findings, because of the new angles, new discoveries, sabi nga ng legal, we have to deep into this, deepen our investigation kasi yung nga may mga ibang tao involved eh. So baka half-baked ang magiging results ng 20 days. So baka makaiwas yung mga dapat magiging liable. Bomba Cham na batian sang mga kabombo naton ang kabahin man sa nga pagpahayag ni Undersecretary Joseph Encabo sang aton ang interview. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Ano ihan ining mga bag-ong anggulo nga nakita sang pagpangusisa may kantanan sa kontrobersiya sa kooperatiba dira sa city government. No, may kantanan bala ini sa kay Director Patron. 53 minutos na nakaligad sa takna sining alauna katapusan ni report kaupod sa kay Bombo Ronel Brabanso. Mag-amay nga nagpang tahong sus nakalabot niya sa may Negros Occidental. Nang tahong lang ni sila sa Banate, pero kalabot sila sa may Negros Occidental. Pero mayong balita kay safe and sound man sila. Ugaling mo lang to nakuha nila nga tahong. Why gid sila sang may nabilin kay gin-dispose nila to para lamang makasurvive. Check ta si Bombo Ronel Brabanso sa iya sining follow-up report. Nel, sa report please come in. Nakita na Bombo Cham ang mag-amay kag abyan sini nga nadula sang 27 hours o kun masubra isa ka adlaw sa baybayon sang Silay City, Negros Occidental. Ang nadula amo Sanday Robert Panique Sr., 54 anyos, si Nelbert Panique 20 anyos kag si Andy Diquilia, dunsay residente sang Barangay Alakaygan, Banate, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Ellen J. Vargas, live-in partner ni Nelbert, iyaging pahayag Bombo Cham nga nagpadulong ang iya bayaw kag asawa sa Kalalauran sang Banate sang December 17 ang wala na nakapauli. Suno kay Neljoy nagpanahong ini ang iya bayaw kag asawa ti sang nadula sa kadagatan matapos nga magkulob ang ilang ginsakyan nga fishing boat sa laod nga sakop sang Barangay Gahit, Enrique B. Magalona, Negros Occidental. Isa sa rason sang pagkulob sang ang nahubsan sang gasolina ang ilang baroto kung sa diin nagtuga sang ilang paglutaw-lutaw sa kadagatan sang masobra sa kaadlaw. Tuman ang kakulba nga nabatsyagan ni Neljoy siyang mabalaan na wala na makapauli ang iyabana kag bayaw. Dugang pasang natungdan, wala sila nakaibalo nga may nagapaabot pagid nga bagyo sang adlaw nga ato kung sa diin naguba ang gamay nga porsyon sang ilabaroto nga nagresulta sa pagkulob sang pump boat. Sakay sang pump boat ang 11 kasako nga tahong sang natabo ang insidente. Suno kay Ellen Joy sa sitio Dakutan, Silay City, Negros Occidental, nakita ang mag-amay kag natigayon nga ma-rescue kaupod sa isa kanilang apyan. Sa interview man sa Bombo Radio kay Kapitan Loredel Baclas Kaalem, punong barangay sang Barangay Alakaygan, Banate, iyagin pahayag nga ang sakpo sang tahong ang ginpanghulog na lang sa dagat sang mag-amay para nga mabuhinan ang kabugaton nga dala sang pump. Nagpalabot na sang bulig ang local government unit sa LGU sang Banate pamaagi sa pag-coordinar man Bombo Cham sa Philippine Coast Guard sa LGU sang Enrique B. Magalona, Negros Occidental. Lunsay nga wala sang pilas kag nakahamtang subong ang mag-amay kag ilaabyan sa balay sang utudman sang mangisda nga taga Gahit, Enrique B. Magalona, Negros Occidental. Ginakayo naman subong ang pump boat sang mag-amay kag para man magamit sa ila pagpauli balik sa ila balay diri sa may Barangay Alakaygan, Banate, Iloilo. Sa dunga balangay dalye atong pamatian si Neljoy Vargas, asawa sang nadula nga mangisda. Sa may Silay, sa may Dakutan, nang safe man sila sir, wala man sila mga Di sir, di ni ma'am ang Silay Dakutan ma'am. Sa Negros. Paano sila ma'am gindala ma'am diri ma'am sa Iloilo ma'am? Wala ato pa sila gyapon sir sa Negros sa lugay nila.
Kumusta ang sitwasyon nila ito, ma'am? Nang okay man kay adto man tong mga pamilya nila, nang safe man to sila. May mga magras bala o kon na ma'am nga mga pilas ang naagom sa imo ma'am nga bana or ay man? Waay man sir, gutom lang gid ang ita nga kagapon. Ay pagsugak sa ila sir, gindalan man sila pagkaon. Ano ni ma'am ang imo ma'am nga bana kag asawa ma'am, ano ang ila ma'am nga ginapangisda ma'am sa baybayon? Nang kapanahon na sila sir, manaw panahon na sila. Ti ma'am, ano plano niyo ma'am sa imo ni ma'am nga asawa kag bata ma'am, dalon sila di pabalik? Nang ginakayo pa to ang tambot kagin sakya nila nga nagkulob, ginakayo pa to. Bali may man nagpalabot naman nga bulig sa inyo ma'am or sino dira nga organization kiti or inyong LGU ma'am sang dumang asang din taga ngani ka mo ma'am? Taga Banate. Nagpalabot na ma'am sa inyo ma'am? Nang nga classic nagbulig man na sila kagapon si Mayor sir kag si SB nga mag-update ka mag-follow up sang mga Coast Guard nga para ma-identify gid kung mapangita gid sila sang maayo. Sige. Inyo nabatian si Ellen Joy Vargas, no, asawa sang nadula nga mangingisda kag bayaw naman to isa Bombotsam kiti sa Subong, nakamtang naman ito sa may Enrique B. Magalona, Negros Occidental kag nagahulat na lang man nga makayo ang pump boat nga nagubabala kag gamiton pa daw suno man sa asawa sa pagbalik diri sa may barangay Alakaygan, Banate, Iloilo, Bombotsam. All right. Ini si Bombo Ronel Palencia Brabanzo para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Ronel sa imo siniiyang follow-up report. Mayo gid nga balita ni para sa pamilya sining mag-amay kay man nakabalik sila nga buhi. No? Sa aton sining mga kabubo nga daan kagapon may ara pa sang pamahog sa malain sining tsimpo. Way mong balaan ng imo sining swerte kung ara ikaw iya sa kalalawran. Sa aton sining mga kauturan galing tiya mula na pinangabudlayan nila nga 11 kasako sang tahong to tigin dispose lang nila, no? Why gid na mapuslan di man nila maginansyahan to kung makabawi-bawi sila sa ilang sining gasto, pero ang pinaka-maayo sining kapalaran amo iya ang buhi sila, no? Sa aton sining karon nga mga kabombo. Oras naton impunto 2:00 sa hapon. May information kita nga login grant kuno ang tawag sini ginahingyo sang local government unit sang Pavia nga buksan sa Malawi nga tion ang Ungka flyover, ang kontrobersyal nga Ungka flyover. Sa aton sini nga mga kabombo. Kag ang opening sinibanwa subong nga hapon. Titutok kag mag-standby kamo diri sa aton iya nga pagpangalagad diri man sa Bombo Radio Iloilo kay from time to time mag-checkar kita sang development sang nasambit sini karon nga impormasyon. Ang iban nga mga balita kag impormasyon hindi naton matatapan itong yanta sa iban sinimanu sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo sang manayanaya sa hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section.
Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 17 to 23, 2023. Sa sininga weekend, dala ang inyo bugos nga pamilya sa Plazuela de Iloilo para sa pre-Christmas Day treat. Kag samta naga-enjoy kamo sa inyo nga dinner. Si Mr. Totong Villaruz ang bahala sa paglingaw sa inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa Concert at the Plaza. Especially for you sa Disyembre 23, Sabado, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 24, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ilang misunderstandings so that global peace will soon be restored. Sa Disyembre 25, Lunes, imbitado ang tanan nga magselebrar sang pagkabunag sang aton mahal nga manunubos pinaagi sa pagparticipate sa Holy Mass sa sinaang adlaw sa La Tolda, magasugod alas 5 sang hapon. Sa tion sang misa, aton ipangamuyo sa Ginoo nga ang iya pagkabunag ang magahatag sa aton sang renewed strength to face all our problems in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo
temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Kabombo! Nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo, sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon good sa inyo. Happy Tuesday mga kabombo. Ini si Tita Regine. Yari na ang kahapon lamang program. Let's count. Pila na lang ka days to go before Christmas. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, sa 6 days to go before Christmas. Hello sa mga nag-reunion, sa mga nag-Christmas party, sa mga nag-bonding, sa mga nag-tipon-tipon. This is Tita Regine. Alab na kita sa saning hapon. Let's enjoy again ang mga istorya. Ngaging palabot diri sa kahapon lamang program. Salamat sa mga nag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid nga ikaw man maka-email sa ina nga aton nga email ad or pwede gid isulat and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Everybody is happy. Everything is back to normal. Why na bagyo? Kundi nga manami ng aton nga panahon. Nangin LPA na lang si Kabayan. And so, today, mga kabombo, we're very happy that we'd be hearing again mga manami kag mga very interesting mga istorya gin-share diri sa kahapon lamang program. So, umpisa na ito ng ating pag-enjoy with this song coming from Regine Talk, Mahal Ka ng Mahal Ko. Good afternoon and welcome. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal
Sino nga ba ang mas maswerte? Yung nagmahal or yung minahal? I think both, no? Anyway, 18 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, and fourth day na gali, isang simbang gabi, sa mga nagsimbang gabi. Straight na yan, ha? Walang tulugan. Gising na ba kayo? Good morning da sa inyo. Timera, pagid karon hasta nagdaan sa 24, no? Ang iban, ang panata, straight ang pagsimbang gabi. Good afternoon sa liwat sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine, nagapamati na kamo. Sa kahapon lamang program, I am about to start reading our stories for today, December 19. And Ario, bago ko lang yung nakita ang iyong letters. Pasensya ka gid FMB sa November panigali. Pasensya ka gid, naskipan ko gid gin email. But anyway, this is from FMB, sang 4th District. And it says, Dear Tita Regine, Tita Regine, I'm back. Char. Char lang, yes. In love ako sa isa kagig, pero babae po ako. Babaeng bakla. So this is my comeback letter since my last letter, long time ago. Nawili ko toon tanaw kay dramas and Asian novelas. FMB ni, sang 4th District. Ang ako ni ga-share sining hapon, hindi parte sa love story ko. O diba, may nag-asagid nga love story na hopya kamo, no? FMB pa ya, nami ko mang budol, char lang kundi sa mga naagyan ko sa Super Typhoon Yolanda. November 8, 2013, nagsulod ang bagyo, nga ginhingalanan Yolanda. Pagka November 9, nagpanalasa na si Yolanda. Titungod sa mabaskog nga hangin kag ulan, ang ingod balay namon, nabalaka man sa amon. Bisan may second floor pa ang balay, kay kawayan, kag nipa. Yun pa evacuate niya kami sa ilabalay. Gabusong si mama that time, kag ako, grabe ang hilanat ko. Ang mga botkon ko hindi mapilo, kag ang liog ko, kung diin maunay sa pagtulog ko, didto na lang, hasta makatulog ako liwat, kag makaliso naman sa piyak nga side. Hindi ko na madumduman kung saan o kami nakapuli sa balay, pero November 12 sang gabi, gindala na ako day mama sa hospital. Una diri sa amon banwa, pero nagprangka sila day mama nga hindi nila kaya. Gintagaan nila kami referral. Tita, pwede ihambal ang hospital. Sa ginatawag nilang Hospital University. Okay. So, 12 kami nga nag-abot sa hospital, pero 13 na ang ginbutang sa chart ko nga nakasulod na ako. Kay alauna ata, na kumpleto ang mga laboratories ko. So wala ko yung gani kabalo nga nakasulod na ako sa kwarto. Pagkahapon, dito na mo nabalaan nga may UTI ako. Kulang na ang dosage kabulong ko. Kulang ako sa potassium, calcium, kagindat ko pa na ako sang pneumonia. Tita, isa kagabi ambot, kung nga ang nag-amo ko to grabe ang pamwersa ko. Tapos nagibi ko, kag nagpanalambiton, nga uwo warling, uwo iko, neni MG, JC, kuhaan nyo na lang ako. Sa sobra ko nga pamwersa, nagdulugo ang kamot ko. Gaawas ang dugo sa dextrose ko. Ang mga naging nurses, kag doctors ko, mga buot sila ta. For 8 days ko sa hospital, na-feel ko gid ang pag-atipan. Kung sa una, wala ko gakaon saging, subong gakaon ako saging. Basta lakatan lang nga saging. Kung iban nga variety ka saging, hindi ako magkaon. Liban lang kung tinanok, tapos isawsaw sa kalamay. Sa nurse nga nag-atipan gid sa akon, musta ka na Ate Deb? Salamat gid sa pag-atipan sa akon. Sa mama di ko, salamat man sa pagbantay sa akon. Kay Chachard nga ara gid permi kung wala si Papa, salamat nong.
Kay TIT nga nagpa-evacuate sa amon sa balay nila, salamat. And lastly, kay mama kag papa nga nag-sacrifice bantay, nagpulaw bugtaw, kag I love you mama and papa. Sorry sa long letter, Tita Reg, kung may mga typos, and grammatical errors, kay padla ni gamit ko subong, kay guba ang tablet ko. Busta na gali ka mo, musta na ka mo, Lolo Dance, Lola Amps, Miss G, Toto Subang, kag Miss Mia, ang akon nga mga fellow KLP Suki, ang tagpadala, FMB. Na-mention mo si Toto Subang, no? Gani man, kumusta ka na, Sir Toto Subang? Super sako gid. I hope makachempo naman ikaw. Makachika ka naman diri sa KLP. Anyway, sa imo, no, salamat gid. Ang imo nga story, the way you wrote it, really speaks of your personality. Medyo may pagka-tarsa. O ko gani ka ginababaing bakla. But anyway, kamang sadya, no? Amo na nga types ng personality. Kasadya sina sa ilang nga updon. Ay timayo gid. Gapanalasa to yung Yolanda. Tapos ikaw imbuya daw. Nag-delirium ka na to, nag-hallucinate ka na to, hindi na maintindihan, no? Kung anong nagkalatabo, na-hospitalize ka imo. But anyway, that was the moment nga nabatsyagan mo, kag nahibaluan mo, damo gali ang mga nagapalanggas sa imo. And ila binagid ang imo nga mga ginikanan who never left your side and who were there sa imo those moments that you really needed them. Sige, padayon lang kita, ha? And I hope we would still be hearing more stories from you. Salamat, kids, sa pag-share mo sa saning hapon. Merry Christmas sa imo, FMB sa 4th District. Tugangan ta mga istorya ang ato i-share sa inyo, mga kabombo, sa pagpanabalik sa kahapon lamang program. Sulat naman ni Inday ang ato i-share sa inyo. Magabalik kita. Pagkatapos lang, kids, sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko, apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry, kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pondido nga Christmas lights. Check yaron ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini, subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa panahon sang Pasko, wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties. Gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipa siguro nga hilway sa disgrasya ang venue sang selebrasyon. Ipa siguro man nga naluto sang maayo, matino kag preska ang ginapreparar nga mga pagkaon kag ibutang sa lugar nga malayo sa posible kontaminasyon. Kung may mga pahampang, likawan ang mga pahampang nga nagagamit sang makahulubog nga ilimnon ukon mga pagay nga matalom kag mahimo makapilas. Hindi magpatama sang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kung ang inyo grupo may kaugalingon nga salakyan, pasiguruhon nga hindi makainom ang nagamaneho sini.
Sa pagprepara sang pagkaon, likawan ang madamo nga pagkaon o kon pulutan nga maalat nga nagapadugang sang kauhaw kag nagaganyat sa iban nga mag-inom pa sang mas madamo. Magprepara man sa mga ilimnon nga hindi makahulubog para sa iban nga wala nagainom. Hindi magserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga kabataan o kun minor de edad. Kung may mga kaupdanan kamo nga nasobrahan sa inom, buligan ini nga makapauli sang matawhay. Kung ikaw ang host sang selebrasyon, hindi magpahubog kag siguruhon. 2 minutos makalipas ang 2:00 sa hapon, ari na ang sulat ni Inday. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo, Tita Regine. Maayong hapon man sa tanan nga gapamati sa kahapon lamang program. Tita, tawagan gali ako kay Inday. Nagsulat gali ako sa akon kasaysayan subong sa imo, Tita. Umpisahan ko na. Tita, 3 kami ka magulutod. 2 kami nga babayi, kag 1 ka lalaki. Tita, 2 kami ka babayi nga may pangabuhi na. Kung balaan mo lang, Tita, nagpamana lang kami. Damo na amon nabatian nga mga istorya. Balan mo, Tita, bisan amon mga parents, galibak sa amon. Tita, abi mo lang, magpabati-bati si Mama. Mahambal na siya, Tita, nga si amuni na to nakatapos nakapatindog ka nami nga balay. Tita, balaan man namon nga pabati-bati siya, kag balaan man namon na, Tita, gahisa siya sa iban. Tita, noon mo na kay ti may pangabuhi naman kami. Di pa ulihi ang tanan, bisan manghod ko nga bayi, Tita, gasiling di tanan, Tita, nga nakapamana, di nakabulig, Tita, di ba? Kisa galain man buot namon, kiti mismo nga ginikanan namon, Tita, galibak, pabati-bati sa amon. Dugangan pa ka mga chismosa diri sa amon. Kisa gasiling na lang kami, mayon na lang mani, kung makabalay na kami, Tita, at ibalaan mo, galumon pa kani, kay waay pa kami kapatindog sang amon nga sarili nga balay. Abi mo, Tita, gatulo lang ang amon nga luha, kung makabati kami, nagahisa ang amon ginikanan, Tita, sa iban. Subong duha ng akon mga bata, kag kung balaan mo pa, Tita, kung kaisa, kaluluoy man akon mga bata sa balay. Mayo man na, maatipan, Tita, mayo man indi. Permi lang sako, kaya ang akon bana gaobraman. Tita, bisan ka budlay sang amon nga pangabuhi, ginaagwanta lang namon, para nga mag-successful man kami. Bisan kay balaan naman namon, Tita, di sa oras nga tanan, di na kami makabulig. Kay balaan mo, Tita, amo na may damo utang. Tita, si Mama lang permi kaluluoy. Halin sang una nga utangay, wala untat. Kay gani, Tita, ginagamit ya ini sa talamnan. Pero, Tita, puro lang ini malas. Kay permi lang nga ginabagyuhan. Kung hindi mabagyuhan, Tita, mabahaan. Ti amo ina, kanugon lang, Tita, ka mga nagastos. So, Tita Regine, hasta na lang diri ang akon nga kasaysayan. Damo patani nga kasaysayan ang isaysay ko, pero Tita, asa lang anay diri ang akon nga kasaysayan. So, madamoy nga salamat. Taning akon nga kasaysayan, bilang inspirasyon man sa mga kabataan. So, salamat sa liwat and God bless you. Inday. Well, siguro, Inday, no, nag-express lang si Mama ninyo sang iya basi gamay nga frustrations sa inyo because maybe may mga expectations man siya nga ti basi early ka mo nga naman na, early ka mo nga nagpamilya, tapos siguro she was expecting at ti makabulig ka mo anay sa iya nga pagkatapos ng inyo nga pag-eskwela, makaulupdanay pa ka mo, no, and whatever it was that you dreamt together as one family. Siguro, no, she was expecting akong tani, matigayon man na to. But of course, wala, because may kanya-kanya na ka mga pamilya. And siguro kung makahambal man sa amo si Mama ninyo, dalala na, no, sa mga stress sa kabuhi, sa mga problema, because ikaw mismo, nagabalik ka nga ti, siya lang ang yawan ka kapan-kapan sang tanan kay ti kadamo sa mga galastuhon, and then daw inangin hindi pa manami ang kita sa negosyo sa talamnan, so kamo na lang intindi sa inyo nga mama. Siguro lang gid, no, nag-express lang siya sang iyaman nga desire. It's not so much
nga nahisa, but siguro no, gusto niya man nga one day, tanan ka mo, mangin comfortable man sa inyong pagpangabuhi. And especially ka mo nga nagpalamanana, basta isa pa na, no? Sa iyang medyo gamay nga pag-ugtas because until now, ara pa ka mo. Gihapon sa iyang poder, even though nga may mga pamilya naman ka mo. And yes, I agree with you, it is never too late, no? And hindi kita makahambal nga kay komo naman na, hindi ka nagid makaulikid sa mga ginikanan mo, hindi ka nagid makabulig, I am sure. Kung makadawa-dawa na ka mo, no, there is that strong desire in your heart nga makabulig man sa inyong mga ginikanan, knowing and seeing kung ano nga mga kabudlay ang ilang ginhibo. So medyo tiis-tiis lang anay, basta paninguha lang gid, and at the same time, whenever there is a chance, whenever, bisan may gamay lang ka mo dira nga sulusobra, hatag-hatag man sa inyong mother. You would understand it once nga gapangabuhi na kamo by your own, way na kamo nagalumon sa inyong mga ginikanan, and all the bills, all mga balayran, ma-experiensyahan nyo na, that's when, no? We could say nga, ay ti, amo na gid man ni, you could say nga, amo na gid man ni gali, no wonder nga si mama sang una medyo gawangal man. Kaya hindi gali, no? Amo na kahapos. Magpadalagan ka sa imong pagpangabuhi, especially kung medyo hawot-hawot. But sige lang, for as long as nagapaninguha, wala gid sang hindi posible. Everything is possible. Of course, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. That is always what I would say. Sige, I hope this first month, medyo better na ang inyong salayuhay dira, and naintindihan nyo na si mama nyo, if ever may mga bout siya sa amo-amo sina, kabalo na kung maglo ka rin nyo kay mama ninyo. And pakita lang, wala man kamo nagauntat. And if ever gid man later on, maging successful na kamo, just see to it na maka-give back man kamo sa ila, sa inyo nga mga ginikanan, especially sa kay mama ninyo. So thank you so much, gid, sa imo. Have a blessed Christmas. And regards sa imo whole family. Salamat gid, Inday, for sharing with us your own story. This time, it's 40 minutes after 2 o'clock. Diretso hanta ang istorya din ni student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Hi and hello to everybody, but most especially to you, Tita Regine. Good afternoon sa inyong tanan. Well, tapos na ang suspense sa pag-interview mo sa akong, Tita Regine. Gani, medyo nakahinga na tayo ng maluwag. So, sulat naman liwat. Dako tani ang desire ko nga makakadto sa Bombo for interview para nga ma-meet kita sang personal. Pero amo man nga date ang pag-abot sang sister ko nga si Che from Kalibo, Aklan. From France, nagpa-Manila siya to meet my brothers and sisters there in Pandacan. Sa Kalibo siya una nagkadto, kay busy pa si girl nga ma-chaperone sa iya kadagtuan. So, Saturday siya nag-abot sa Lambunaw, upod ang bata ko nga si Bess, her husband Dharma, and son Mep-Mep. Nag-abot man si Weng and Rose from Iloilo, together with her friend, Tita Reggie. So, nag-decide na lang kami ni girl, magpa-interview through video call. Oo, no? If you can recall, gin-interview natin si student mom through video call. I was also expecting at makakadto din siya sa studio sa Bombo Radio, but amo ni giring natabo ka-timely gid yung nagabot man ng iyang sister. Sa pagbadayon naton, it's also Chet's birthday, and Saturday became our big day. So damo tao tugli sa inyo pag-interview ko. So we threw a birthday party for Che. We have lunch together, sing along together, and dance together. The party was so lively. Ang tanan nag-enjoy gid sang food nga gin-prepare ni girl kag Nanay Luz. Kasadya sa amon tanan. Kag mas excited pa sila sa akon, waiting for the interview.
Ginapamangkot nila ako kung ano ang tema sang winning story ko, pero siling ko sa ila, secret. Sang magsugod ka na sa pag-interview sa akon, naghipos sila tanan. Gin-video nila ang bilog nga interview portion about Tita Regine. Kadamos ang cellphone nga nagatutok sa akon. Do artista lang ako nga naga-acting. Tisiling pananda, tapos sa interview, grabe mga pamangkot ni Tita Regine ba? O hala. Kanami, kag anad-anad, gali siya mag-interview. Sabat ko si Tita Regine pa. Wow. Ginapiprahan niya palagi ang interview portion kung Saturday. Grabe, Tita Regine, ang applause kag palakpakan nanda sang matapos na ang question and answers naton nga duha. Happy man ako kag do na-realize ang akon balatyagon kag now they knew everything that happened between me and their dad. Especially ara si Dharma, my son-in-law, and Bess, his wife, nga upod namon mag-asawa sa Kalibo during the times nga may problem kami. So tapos interview, nag-iya-iya na sila lakat pa city. Che and I slept together that night in girl's house. Nagbanding gid kami ni Che. Gina-recall pa ni Che ang times nga gagmay pa sila. Kag ako ang nagabulig kay nanay at ipan sa ila. Ma-recall pa ni Che ang pagpaligo ko sa ila sa gagmay pa sila. Ang pagpakaon sa ila kag pagbulig ko obra, ila mga assignments sa school. Ang pag-train ko sa iya mag-recite sa mga poems, kapinpas ang time, nga champion siya sa balagtasan sa isa ka radio station dito sa Manila. Gabi na sa makatulugan kami nga duha, na allergy pa siya because of the changes in weather condition, ginaubo kag ginasipon. Si girl ang mapisan maghatag sa iya sang medications kag iban pa niya nga needs. Siling niya, happy siya being pampered and loved. Sa France kuno, she lives alone. And when she doesn't feel all right, it's her son Anthony who attends to her needs. Naka-attend pa kami church together on Sunday, kag after the service, she joined our women's group for some reflections. Kag nag-join man siya sa sharing of her own experiences in connection to the Bible verse na gindiscuss ang among nga pastor. Ginupdan siya ng day girl kag iya husband, Lester, and children. They will stay in a hotel for the night, kag sa Monday, idulong siya ni girl sa airport for her flight for Bali, Indonesia. She will spend a 2-week vacation in Bali with her daughter Melinda, who lives there, before going back to France. Che and her husband John have been so generous sa amon mga brothers and sisters dito sa Pandakan. They have lived up to the ideals that we are created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand to be our way of life. Doing God's works, helping others, giving, loving, and serving in Jesus' name, those are to be our way of life. Kaginahimo gid nila. They are not optional activities for believers, but the very reason God has given us life in Christ. In a changing world, ang aton Ginoo nagatawag kang naga-empower sa aton to pursue a life that works out to others and honor Him. Tita Regine, I would like you to know, and to everyone nga nagasulat kag nagapamati diri sa KLP, that being a contributor sa imong program gives me such a fulfilling experience, not only to me, but also to every member of our family. My children, grandchildren, and sons-in-law are very thankful that I found a good outlet for my experience. Kag paagi sini, I believe that I have contributed a part of me to share with others listening out there. By this way, I can impart some good lessons of my life's experiences, something they can relate to and also enjoy. Ang mga butang naga-occupy sa akon nga oras, kag sa akon nga attention, reveals what's in our hearts and our interest in life. Gusto ko magbilin sa isa ka legacy for my children.
something that can also teach them life's good lessons. The legacy of a wife, a mother that can teach them to always do the right thing, not only in the face of this world, but in the face of our Lord. Pinaagi sini, they will not go wrong, but instead, they will live up beautifully in the eyes of our Creator. Hasta dari na lang ang sulat ko, Tita Regine. More power to your program and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Ako din sa ipunta lang, no? From the very beginning, nag-share diri sa aton si Student Mom, daw na, kumbaga, na naupdan pagid siya, no? Sa iyang journey, sa pagsaysay diri sa aton, sa iyang kabuhi. Umpisa pa lang, sa ginapanguliagan siya sa iyang husband, the long distance relationship pa ini sila. Sulat lang to yasang una, wala pa to cellphone, but yet, ha? They survived their relationship until nga nagpakasal, nagpauli diri, nagtrabaho, nagkaanak, nakabuos ang ilang family. Kung paano nga nag-eskwela siya liwat, estudyante na, wife pa, mother pa at the same time. That's why she is called Student Mom. And then, she talked about her children, she talked about her mga apos, and ang daw nagpakibot sa ako, no, when she revealed everything about what happened sa ila sa iyang husband. Nga hindi gali, no, amo na bed of roses ang relationship nila. There was a point sa ilang relationship nga daw nag-hit gid rock bottom kag naghambal siya, no, ginsugid niya sa aton how she fought for the relationship and how she tried to maintain her sanity. Nga ginapangita, though they lost themselves, and sad to say, no, daw wala gid sila na umpawan nga duwa. Amo na siyang point sang iyang ginpang share diri sa aton, the reason nga nagdaog siya, and amo na ang aton nga ginistoryahan kay daw nakibot gid ako. And I'm sure sa iban man siguro, no, nga nagasunod sa iyang mga kasaysayan, telling us about her life, her love story, her stories, mga happy moments, mga low moments, ay amo na gali ang natabo sa ilang duha sa iyang husband. When it started, no, the relationship was so beautiful. Kanami nami gid. Kag she did her best to be the best wife ever, the best mother ever. But along the way, daw nag-umpisa, no, sang nagsugod nga nagbarkada ang iyang husband, permi na lang nagainom, kag daw dito gid nga nagpamuno ang tanan-tanan nga hasta nga they lost the relationship. But anyway, I am sure wala pa nagatapos dira ang mga istorya nga i-share diri sa aton ni Student Mom, and how, no, she was able to keep the family intact and the children spared sa mga stresses nila nga duha sang iyang husband as they went through that hardest part sang ilang relationship. See, during na lang gani the interview nga nahibaluan sang iyang mga bata, ang tunay gali nga nagkalatabo, and even her son-in-law dito na lang nakahibalo. Well, anyway, Student Mom, thank you so much kids sa imo. We'd be expecting more stories from you every time you said nga you have the free time. Nag-share ka gid diri sa kahapon lamang program. So, salamat gid. 9 minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, magapanumbalik ang KLP. Pagkatapos lang gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury
spray ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala ini umpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya. Apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag man nini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs. Sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko? Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa 10 minutes before 3 o'clock, buhinan ta naman ang laksa-laksang mga sulat ni Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat dyan sa Bombo Radio. Mga kaangay ko nga mga maukod nga mga listeners, letter senders, and of course, sa imo, Tita Regine. Mahal na Tita Regine and family, advance maligayang Pasko at masaganang bagong taon sa lahat. Sayang, way ko kakadto sa sementeryo sa November, kaya wala ako upod. Pero taos pusong nagdadasal lang ako rito sa bahay sa yumaong mga mahal ko sa buhay. Anyway, Tita, ang pinakamahalaga, hindi mga bulaklak, mga kandila, kundi prayers sa mga yumaong mahal natin sa buhay. Tita, i-share ko sa inyong lahat tungkol sa araw ng mga kaluluwa. Kahapon, it shows no kung ano kita ka behind sa pagbasa sa mga letters ni Lola Amparing. Anyway, November 2, ginahapit ako sa akong mga hinablos. Halin sa Rojas City. Kaya may kotse sila, ganing nagadto kami sa Grand Plains. Kay birthday man sa nagdaliwan nga hinablos ko, nga Permi Editor-in-Chief sa Candlelight Newspaper sa Haro, Metropolitan Cathedral Church. So nasulat ko na sadto March 3, 2023 ang pagtaliwan niya, kag ginbasa mo man sa akon kasaysayan sadto.
Damo sila handa. May salad, may valenciana, may mga bibingka, spaghetti, bihon, lechon, kag ang damo-damo pagid, no? Nga iban. Ang bisita, kami-kami lang, kag ang mga friends. Kaya lahat na nag-uwian may mga daladala. Ako ang ginpa-lead sang prayer, pero tuloy-tuloy ang luha sa aking mga mata. Alam mo, tita, talagang mahal na mahal nila akong lahat. Kahit tita nga, tapik lang ako. So biro mo, for almost 39 years, nahas na subong, ang groceries ko nga halin sa ila, rain or shine, wala untat. Waka namin, no? Ang mga hatag sa akon, ang utod niya nga madugay nga naging secretary or employed sa St. Clements, pero nag-retire na sa subong. Ang kapatid na nurse sa Dubai, magre-retire naman sa taon na ito. Alam ko kahapon na uuwi siya sa December na ito. Siguro pupunta ako naman sa kanila sa Grand Plains. May bagong kotse naman sila ngayon. Tita, kadamo sa mga hinablusan ko sa subong, may mga salakyan na kag medyo may kaya sa buhay. Tita, siguro ako lang ang medyo mahirap. Hindi bali, tita. Ang importante, ang mabuting kalusugan at enjoy ka lang kahit medyo mahirap tayo. Anyway, tita. Happy na happy kag nagakawiligid ako sa pagpamati sa Bombo Radio, sa tanan nga mga programa, ilipinigit tita ang pagsulat-sulat sa akong nakasaysayan, kag inspired nga permi ako nagayuhom-yuhom kung sakali aking kasaysayan ang binabasa mo. So madaming ka salamat sa aton mahal nga Diyos nga ginhatagan ako sang akon nga magiging kawilihan or inspirasyon at kasigahan. Tita Regine, kahapon sa Grand Plains, nag-conversation kami sa mga friends na akon sa balkon. Pagkatapos ng amon nga pagpanyaga, baw, gulpi lang, nagdali-dali ang nurse nga asawa sang akon nga hinablo. Sambal niya, auntie, ang sulat mo binabasa ni Tita Regine. Sabi ko, bakit mo alam? Hambal niya, narinig sa pangalawang sulat, siguro ang sa akin, tungkol sa mga aswang kagkapre. Tita, siguro second letter ang sa akin, kay past 2:30 na. So dali-dali kaming lahat pumasok sa salas, kay doon ang radyo. Tita, first paragraph pa lang siguro ang amo na abutan. So abi mo tita, all smiles silang lahat na nakikinig. Alam mo, pati ang helpers ng mga pinsan sa kusina, nagsabi man na tuwing hapon nakikinig sila sa programa mo. Siling ko sa ila, pag-abot ko sa balay buwas, masulat naman ako, kag siguro next week pa na basahon. Akala ko hindi pa mabasa ang sulat ko. Kasi the 1 week pa lang ang nabasa mong sulat ko. Sorry ha, Lola. Thank you so much. Ay, nagkakataon na lahat silang visitors nakarinig ng aking kasaysayan kahapon. Dito medyo malabo na ang paningin ko. May God bless us all. Best regards to all listeners, to you and family. Lovingly, Lola Amparing. Ay nako, Lola Amparing, pasensya ka na ha. Pero ako may tiyempo, gina-insert ko ginang mga letters. Ikaw na ang pinakamapisan sa aton nga mga contributors. Wala si Mana, nga wala sulat, ka nag-aabot diri. Hindi lang na itong isa kabilog, kundi tag-2, tag-3 pa na iya. Well, Lola Amparing, thank you so much. No, for as long as we still receive your letters, well, we know alive and kicking and super healthy pa si Lola Amparing, of which amo gid na ang amon nga wish para sa imo good health at all times and long years, many years to live pa. Taboton ta na iya Lola ang 100 years. Anyway, thank you so much gid sa imo, salamat sa mga makawiwili mo man nga makasaysayan nga gina-share diri sa KLP. And what about you, mga kabombo? May mga ara man dira nga luyag mangin Lola Amparing II. Pwede gid nga mag-share man sa inyo madamo nga mga istorya diri sa kahapon lamang program. Waiting lang ako diri, so pwede lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede isulat si Lolo Amparing, ha? Former teacher, until now 94 na, pero ang agi, parang teacher na teacher, kanami, very clear, nami isang strokes niya, kanami isang iaagi. Ay, sus, I'm sure kamudira, no? Damo man ang mga nami agi da, gani isulat na. Again,
Ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas. Madamo yung salamat. That's it for today. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.